Ото бу 65 уонна 70 килилер билин тахсан киирсиэхтэрэ. Тоҕо буолуттар ото бэһэ баһаарсыбатахтара диэн манна элбэх киһитэр буолтаах онуттан баһаарыкка эрге. Манна ити икки полуфинальнай хапсыһыыга апелляция диэн түһэриэххэ сөп эбит быраабыланан оннук түһэрэннэр бу баҕар апелляцияны ылынан кэбиһиэхтэрэ диэн оччоҕуна ону ылынан кэбиһэр түгэннэригэр Б бөлөххө эмиэ буккуур таххын сөп ону кэтэһиннэрэн бу уолаттар бээһээ киирсибэтэхтэрэ. Оттон ол апелляцияны бастаан бу апелляционная комиссия диэн баар Манчаары оонньууларын иһинэн ол көрөр, онтон аны өссө Россия Минспордугар тиийэ эмиэ быһаараллар эбит. Ону апелляционная комиссия көрөн бараннар хайабатахтар. Ылымматахтар. Ылымматахтар. Икки ыйааһыҥҥа иккиэннэригэр. Старший судья Иван Васильевич Сипсеп тугун быһаарынытын хаалларбыттар диэн булар. Тоҕо диэн оттон ити хапсыыларга үс судья тэҥинэн кыйыны биэрбиттэр эбит. Оннук балаһыанньаҕа ханнык даҕаны хапсыһыы төттөрү көтөрүллүбэт эбит быһаарыллыта. Дара, ол кэмҥэ бу Саха сирин спордун маастара Ариан Григорьев Үөһээ Бүлүү уонна кинини утары Константин Кычкин Ньурба киирсэ таҕыстылар. Биһи экраммытыгар 65 киилэҕэ бу Б бөлөххө боруонса иһин киирсиилэр. Ариан бээһээ Дмитрий Савыҥҥа сабырыйтарбыта, онтон Константин Кычкин буллаҕына Сэмэн Завласкийга. Бу уолаттар бэйэлэрэ эмиэ хаста да киирсэ сылдьыбыт буолуохтаахтар, бэйэ-бэйэлэрин утары онон бүтэһик киирсиилэрин оттон мин бэйэм харахпынан өйдүүрбэр Ариан Григорьев 2-1 ахсаанынан баһыйа тутан турардаах. Ок, дьэ бу ман дьэ бу хадда эрэ старт бэрилиннэ, тардыбакка олордохторуна Онно ити кубик көтөн кэллэ хара маҥнайгыттан. Тэннэмэ күөххэ сөп. Холобур бу судья дьигинэ опыттаах уол турар. Ону били натяк хоох ардаҕына бу тардыбакка олордохторуна ча диэн кэбистэ. Ото билигин бу мас тардыытын иккис күнэ күрэхтэһиитин саҕаланын иннинэ туох буолан ылла? Күрэхтэһиибит Манчаары оонньууларын бас судьята, ол эбэтэр оттон нууччалыы эттэххэ главный судья бытта кэлэн ото эмиэ тыл эттэ. Апелляционный комиссия салайааччыта Семен Сергеевич Чердунов эмиэ кэлэн тыл эттэ. Онуттан баҕанааларын эттилэр. Уверенный, нууччалыы эттэххэ, бэҕэтэр уверенный буолун, быһаарыныытын четко конкретно көрдөрөн очоҕуна улахан мөкөр тахсыа суоҕа диэн этэ сатаатылар мух мух дук-дах туттубакка диэн баҕа санааларын тириэттилэр онуттан судьялар эмиэ ылыннылар. Ол кэмҥэ ыс помоскада Айаал Буртаховы кытта Баһылай Чемпин олороллор эбит 70 киилэҕэ. Онто бу биһиги 65-тэри көрө олоробут. Туох диэн баһаардыларый манна? Ахсаан биир нолга Ариан Григорьев диэн буолбут. Ол кэмҥэ Баһылай чемпион уочараттаах кыайыытын ситиһэн салгыы боруонса медаль иһин киирсиитин киирсэн иһиэҕэ. Вариан Григорьев бэйэтэ 23 сыллаах республика чемпиона буолар. Ааспыт Манчаары оонньууларын Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаарыга 65 киилэҕэ боруонсаны ылан турардаах Ариан Григорьев. Ариан Адьахайдяговай ол буолар бэйэтэ. Ото мин санаппар бу 65 сеттоннар хааллыннар бирин биһи бастакы помоска көйөппүн наада, А помоска онно медаль иһин киирсиилэр буола тураллар эбит доҕоттор. Кэрэ аҥардар киирсэ сылдьаллар, онно боруонса медальли былдьаһыы буола турар. Режиссер дьэ Биэте бу кэрэ аҥардар уочараттара кэлбит. Биһи этэн көрдөхпүтүнэ Хаҥаластан Кыһыл Муунтан Наталья Уус Алдан кыһа турар Юлия Аргунова. Аха, Юлия Аргунова. Уонна кинини утары Абыйтан Арина Старостина. Бу кэнниттэн Радченко Наталья уонна Ньургуяна Николаева тахсыахтара. Ото бэһэ үгүс элбэх киһи көрдөспүттэр этэ. Биһи оттон комментатордар спортсмен билиһиннэрбити хайаан онтон кыһыл бултан саҕалыахпытын наада. Уонна кини ханнык оройуонтан сылдьарын билиһиннэриэхпитин наада. Аргунова Юлия Уус Алдан. Уус Алдан атаакалыыр. Абый кыыһа көмүскэнэр. О, қада Аргунова Юлия. Опа! Онна Аллах Эрэллээхтик 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситиһэн дьэ Манчаары боруонсатын түһүгэр кэтэр буолла Уус Алдан мадьыныта Юлия Аргунова. Дьэ, тагдалан мээхиэн медаль иһин киислэрбит саҕаланнылар. Хата эрэ маны туох оҕуста. За третье место бааллар. Оҕолор дьиэнэ. Уонна дьэ билигин Радченко Наталья Хаҥалас, Ньургуяна Николаева Ньурба. Дьэ бу Хаҥалас кыыһа Наталья Радченко эмиэ эмискэ диэн этиэххэ былырыын Покровскийга ыытыллыбыт республика чемпионатыгар күрэс гынан көстөн кэлбитэ. Сэрэйэн көрдөххө бу кыыс пауэрлифтинг көрүҥүт ыараханы көтөҕүү көрүҥүттэн кэлбит буолуон сөп. Онтон кинини утары бу Ньургуяна Николаева Ньурба кыыһа түргэн-тарҕан хамсаныылардаах. Дьэ Радченко Наталья атаакалыыр бу. Опа! Онно ити охторо аһыста Ньургуяна Николаева. Ол кэмҥэ дьэ Радченко тардар да тардар. Дьэ да Бэһэтон бу Ньургуяна Николаева Ньурба эдэркээн кыыһа үс төгүллээх республика чемпионатын Александр Анастасия Алексееваны кытта эмиэ кытаанахтык киирсэн бытта полуфиналга хотторон турардаах. Ону эмиэ бэлитэн аһахпытын наада. Табу Ньургуяна Николаева уонна Анастасия Алексеева куруук кинник араа-бараа киирсэллэр. Турнирдарга үксүн бу Ньургуяна Николаева кыайааччы. Онтон бу эппиэтинэстээх оҕус күрэхтэһиилэргэ республика чемпионатыгар буоллун, онно улахан бириистээх турнирдарга буоллун, оннук күрэхтэһиилэргэ Анастасия Алексеева наар кыайар диэн. Бастакы мааттан Наталья Радченколла күрэхтэһиилэри олус олох көтүппэт. Бытта маннатан эре эмиэ Покровскайтан кэлэн кэлэн мэлдьи Ото секунданны да кини күүс көмө өйөбүл буолар аттыгар сылдьар. Онон Хаҥаластар эмиэ биир находкалара диэн. Оннуга бу Хаҥаласка та Борисов Игорь Анатольевич үлэлии тиийиэҕиттэн Хаҥалас мастардыһыыта олох 190 кыраадыс уларыйда бэлиэтээн этиэххэ наада. Федерацияны ылсыаҕыттан. Ону таһынан ити Онно дьэ эмиэ бу атаакалыыр. Игорь Анатольевич ону таһынан аны Саха Республикатын Федерациятын бастакы вице-президенэ буолар. Дэрэ доҕор, бу Радченко олох, олох боруонсаҕа күүскэ чугаһатан эрэр. Евгения Николаева дьэ туох баарынан көмүскэнэ тута сатыыр. О, кэллэ. Дьэ бу 2-0 ахсаанынан кыайан дьэ. Олоҕор биир самый улахан ситиһиитин ситистэ Наталья Радченко. Бу кадрдар буоллар бутта киһи хайдах маннык туга дууһата көннөрү маннык спокойно көрбөт хатаан биире Наталья Радченко кыайан харахтан утахар, онтон Ньургуяна Николаева хоттору хомолтуттан ону бу боронса медаль сыанатын бу кыргыттар хайдах курдук баҕалааҕын көрдөрдүлэр олох аһаҕасты бу эрэ бу сылдьар олох маннык бу киһи олох күрэхтэһии кыра ол күрэхтэһии буолла улахан буоллун мэлдьи батыһа таҥаһын барытын сотторун сотору бэйэтэ киисэрэ болар бэтэрээннэргэ олох Ол кэмҥэ сотору 65-кэ эмиэ биир үчүгэй киисиини көрөрбүт дуу, көтүтэбит дуу диэн баар. Дмитрий Савин уонна Ким Уйбанов киисиэхтээхтэр. Дэрэ Наталья Радченко бу кылбар кыайыыны иһитистэ дьэ. Дэрэ билигин кимнээх тахсалларын ото көрүөхпүт. Финал буолбат эбит. Билин онтон 5 килеҕэ боруонса медаль иһин хапсыһыы буолуоҕа. Помоска тахсан олордулар. Кыһыл мунуктан Татьяна Томская, Мэҥэ Хаҥалас уонна кини туры Алена Акакиева, Орто Халыма. 5 килеҕэ боруонса медали былдьаһыы. Дэрэ бу Татьяна Томская Мэҥэ Хаҥалас кыыһа Мэҥэ Хаһарын спордун маастара буолар. Бу кыыс это үксүнчэ Наталья Черноградская баһайтарар диэн этиэххэ сөп. Онтон бу кинини утары таххыбыт Алена Акакиева Орто Халыма кыыһа эмиэ маһынан дьарыктаммыта ыраатта. Онно бу кыыс многоборьеҕа эмиэ киирсиэхтээх. Сарсын. Сарсын. Ону таһынан оттон Орто Халыма хамаандата арай ох ытытыгар финалга 16 хамаандата киирбитэ буолла. Кини баҕар эмиэ ох ытын сөпөтө тоҕо диэн республика чемпионатыгар Орто Халыма бастакы хамаандатыттан ох ытан турардаах. Оҕонон эмиэ бэккэ тар, многоборьеҕа эмиэ биир Металл Саха дэгит саха дэрит көрүҥнэригэр киисиге ами бир основной фаворит. О, кайда онна же бу соһуччу. Тора хамсатан ахсааны бир нолгоңотtu. Татьяна Томская онтон маһы тарбахтаах эбит. Уна маралорааччы, уна да битегер утарсаачта хәтягата бүппүтүн салай билин кенне тардан лачы. Жоқтан қаллайы. Үшө бата хамстан бисте. Маған аласка бу Алексей Артемович Попов маннык кыргыттарын ырыктык таба көрөн жарыктыр. Уру туркаттан маған алас кыргыттарга олох күстәх. Билейин де Татьяна Томская туу толкуйдан кийбитин көрөкпүт. Де, оларын оттан бу чолан бу капсыга Көк муунтан орто халма кыха жа Алена Какиева 1-0 аксандан инники ихер тренера Яна Юрьевна Захарова. Эбит Яна Юрьевна бу саха херин хиргер бытты. Чолан керен ардарга анан менен жырыктыр. Бәйті хәтті түгілләғ Россия чемпионкеті олар Яна Захарова. Чурапчыга ыдылы утманчарыга Екатерина Белолюбскаяны гытты кесилері қарақпар білейін да бар деймін. Олотон бәһәңге күнү эме салгы кепсир беле пулахна мин чолан отон агон келега Байбал Черноград Байбал Друзьянов финалга тахсыбыттан олох соочу. Эти меса осын агон келега кимне катаспатах финалы болду. Эти Тимур Карякин кытты Байбал Друзьянов. Инна будай состав это. Оттон онна бир күрөктөйбит самый улахан сенсацията болар Дмитрий Попов хотурута болар. Семен Степанов тантатта. Ола. Бәйтаттан өтіп көлі ола. Дмитрий Попову байы топпута. Онна те Артур Сердюк финалга да кыбыта ме соһуччу. 7-5 кило. Әме Аллах ағаяқ кеhe катаспек болуқтақ. Кимде катаспатаға да болу ен ағастыға тек Артур Сердюк финалга. Кене турнирный боец, олох күштәк середняк, олар энде Манчары финалыгар таққан әхилге сезонтон уже намно қаннык баа күрөх тиге кене фаворит быытнан. Же. Дәра бүкі гыттабы дәме мастарын тәңнәвәккә. Алар алар. Дара да старпы бәріліне бұхригада Татьяна Томская иксавакка. Бәйтін он юдор киллеренде ақсаны би бигген арды. Дәрі сәребейі көребет, кемеха тосқой өребетей. Дара 6-15 кеме бир абытайдақ киси хағалынан ырыр. Хатары мен бәйім қарағым ол дике бара тұрар. Дмитрий Хауынына Ким Уйбанов. Боронсыны бұд жахат ағасылары так бұл олаттар әме. Бир кый бұттара кәлер гибге сынянар, онда бұхылы боронсы медалі олыға. Дәрі Татьяна Томская, онна Алена Какиева кесилер. Бир масқалан тұрар, ақсамыт бир-бирге. Кемде білейін бир махал бұт. Бүгінгі күнтен бұ манчарыттан жетігер өттік қаралақ, элит тұттақ барыға бронза медалі төхігер кетен. Оксана тон өс помосканы олаттар. Үсүһү бул жаһасыл жаллары бит. Оскола олары ме медали хин кисилere хағаланна. Та үс помоһунан медали хин кисилер бит. Билин утусу бу хағаланыктара. Хәрәбей Татьяна Томскаяға төбөспүтэ, аны кини хотторбут сириттен дәте. Марын соһуччу охтан қалан. Хим бири хиттен ылбыт. Ок, старт сыһа берилинне. Кыргыттар эдде старттан бистилер. Дәрә тиһэллэр тиһэллэр кыргыттарбыт. Металл иһин киисиидэ маннык тыҥааһыннаах буолара иһин биир кэтэһэллэр. Онон дьэ кыргыттарга маннык старт уһуннук тутуута эмиэ Сэлэх оҕус сэлэх көстүү аха. Ото команданан түмүккэ Таатта улууһа онно Мэҥэ Хаҥалас кытаанахтык киси бара турар үһү бастыыр иһин. Оттон үһүс миэстэҕэ оттон мин билэрбинэн Чурапчы командата почти кимиэхэ да ситтэрбэтэ буолуо диэн оннотон бу онно Тааттаҕа онно кимиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка чугаһатан чугаһаабат диэн билэбин. Балыһыанньа оннук. Холобур, Таатта оҕоһон киилэҕэ били ыйаһаннары ыйаһаныгар баппатаҕа дии биир уоллара. Дьэ. Онто сылтаан ити арай кини батан хаалбыт эбит уоллар эрэллээхтик кыайыатылар. Холобур, 9 ыйааһынтан эр дьоҥҥо 5 финаллаахтар дии. Дьэ. Аны туран оҕолорго 4 финаллаахтар үһү таатталар Ити олохтоохтор. биир биир ыйааһынта штрафной очко бөҕөтө буолар. Ол кэмҥэ дьэ Дмитрий Савин олох эрэллээхтик ахсааны 1-0 оҥордо. 65 киллээх уолаттарбытыгар. Дэрэ бу кыргыттарбыт олох кырдьык уһуннук тутаары гыннылар амастарын. Ото медаль Медаль була аха. Татьяна Томская, Алена Акакиева. Тарбаҕа бара турар. Күүрэн хаалла була. Маннык сылайыы киисии кэнниттэн уонна икки хэрэтиини биэрдилэр арааһа Алена Акакиеваҕа. Эрие турар диэн. Эрие турар диир. Көр балыйата болан ылла. Ол гыматан судья билин быһаарытын уларыппата. Кыргыттары турун диир. Алена Акакиева онно олох сөбүлэһиэн баҕарбат. Яна Юрьевна Захарова көрөн турар. Уонна дьэ 2-1 ахсаанынан кыайыыны ситиһэн Татьяна Томская боруонса мэтээли ылбытынан эмиэ эҕэрдэлээн кэбиһиэхэй. Ол кэмҥэ дьэ 65 киллээх уолаттарбыт киирсэн хачыгыраталлар. Блин, оттон О, хада! Ким Уйбану бақсааны тэҥнээтэ. Ахсаан биир бииргэ. Биир бииргэ буолбут. Билин аны бэйин 5 килоҕа өссө биир бронза медали болдьаҕа тахсаллар. Сахаяна Капырина Нам уонна Сабрина Абрамова Татта. Татта бастакы командата да. Оттон хас биирдии ыйааһыҥҥа манна кили бронза медаль оонньонорбута. Ол бронза медали билин болдьаахтара. Онтон бу ыйааһыҥҥа финалга тахсан олороллор. Валентина Суханова Хаҥаласынан Наталья Черноградская эмиэ биир сытыы киирсии. Кэтэһэллибит финал диэн этиэххэ бите финалы. Икки сылларын, икки сыл субуруччу республика чемпионатыгар финаллаабыттара Валентина Суханова уонна Наталья Черноградская уонна билигин кэлэн Манчаары оонньууларыгар финалга таҕыстылар. Дэрэ бу Сабрина Абрамова диэн Таатта кыыһа бу күөх муннуктан таххан олорор кыыс. Сыыспат буоллахпына, кини эмиэ бу ыараханы көтөҕүү көрүҥтэн кэлбит кыыс буолар. Пауэрлифтинг. Пауэрлифтингтан. Аха. Онтон бу Сахаяна Копыринаны дьэ хомойуох иһин мин хаҥа көрөбүн бэйэм. Боруонса мэтээли былдьаһатаххыбыт буоллаҕына, ол аата кини то хаҥа хаҕалааччы буолбатах диэн этиэххэ. Оннук ээ. Аты биһи ол кэмҥэ ол кэмҥэ манна кары тохтобул буолар өй планатан биһи режиссертан көтүөхпүт этэ. Ортоку помоска кытаанах хапсыһыы буола турар. Оннотон Дмитрий Савин аан дойду үс төгүллээх чөмпүйүөнэ. Россия үтүө төлөөх маастарын толорон баран сылдьар күүстээх мадьыны уонна кини утары Ким Уйбанов. Ким Уйбанов Мэҥэ Хаҥалас. Ахсааммыт биир бииргэ буолан турар. Ким Уйбанов чара баран кыракый бырааска кэлэн олорор, ол гынан баран ити быраас тохтобулугар 2 эрэ мүнүүтэ бэриллэр. Билигин киирсибит саҕаланыаҕа. Манна уһаары кэҥээри гынныбыттар, уолаттарбыт. Бу көрүөххэ Сахаяна Капырина Нам уонна Сабрина Абрамова Таатта. Сабрина Абрамова быйыл оттон Наталья Черноградская оннугар диэхэ дии. Россия чемпионата баран кытта сылдьыбыта. Ол гынан баран хоттору хомолтотун бүлбүтэ биристээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ. Ити нучча кыргыттара эмиэ кыргыз омуктар курдук босхоттон свободный старт диэнтэн түһэллэр. Аны биһи кыргыттарбыт ок сэдоҕор уонна дьэ Сабрина Абрамова бастакы маһы олох төкүнүйэ-төкүнүйэ ылла. Ыараханы көтөҕүүнэн дьарыктанар дьонно тардар күүстэрэ абытай буолар тоҕо түһэн. Ол гынан баран да кинилэри уһаттахтарына арый тарбах өттүтүөр моһугурааччылар. Аты бэһин бес килеҕа Россияҕа саҥа чемпионка бар. Бытта Башкортостанка Уфа кыһа Лейла Шагисултанова диэн. Кини быйыл оттон Россия чэйин көмүскүү барара күтүллэр. Ол кэмигэтэн Дмитрий Савин уонна Ким Иванов эмиэ саҕалы иликтэр. Саҕалаан эрэллэр баһылаах. Ким Иванов бырастанан бүппүт. Ортого помоска. Ахсаамыт биир-бииргэ, кыргыттарбытыгар ахсаан 1-0-га. Сабрина Абрамова баһалаан көһүлээн иһэр. Бу кыыс эмиэ арааһа бу борон манна боронсон ылан кэбистэҕинэ Хахайрын спордун маастарын ыта толорор обулу диэн этиэххэ. Дьэ. Дьэ доҕоттор, ол кэмҥэ Дмитрий Савин Икки бииргэ кыайан боронса мэтээли ылбытынан эмиэ Дмитрий Савин эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Ол кэмҥэ дьэ Сабрина Абрамова 2-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны ситиһэн эмиэ Дөрөм оттон манна көрдөхпүнэ Дмитрий Савин помос ортотугар олорор, уонна помоһун саллаан баран, ууран баран дьэ таҕыста. Оттон бүппүтэ буолуо дуо, хайдах дуу? Арааннык буолуо диэн сэрэйилэр. Түгэни туһанан Дмитрий Савины эҕэрдэлээн эҕэрдэлиэххэ уонна кини бу от ыйын иккис күнүгэр төрдүс оҕото күн сирин көрбүтэ. Уол оҕото. Уол оҕо. Онон да Дмитрий Савин арааһа тон хэрэйэн көрдөххө Түмүктээтэ баһылаах. Түмүктээтэ баһылаах, аха. Ол кэмҥэ Сабрина Абрамова Таатта хамаандатын бастакы нүмердээх Мадьыны куота оттон улууһугар эмиэ бронза медаль аҕалла. Сайына Филатова. Сайына Филатова. Үөрэр. Турар. Төт төгүллээх республика чөппүөккэтэ. Билете би эр дьонного көрбүттү. Бытта чулан тоҕо дьон то манна сорох ыйааһыннарга бронза медаллар уже хаайтара биллибиттэр эбит. Ону таҥҥан билин дьэ бронза медаль иһин киисилэр буолаллар. 6 килеттен хаалан арааһа билин ортоку помоска эр дьоннорбут мэтээл иһин киисилэр эмиэ саҕаланыахтара. Кимнээх тахсалларын төбие. Сиибай күтэбит. 6 киле яһыннахтар өмөрдүлэр. Дәрә 6 килеға Константин Алексеев Горнай, Нюргун Бөтүрөп Сунтар боронса металли бұджаха тағыстылар. Ол кэмҥэ аны 6 килеға дьахталларга Татьяна Дьячковская Чурапчы, уонна Инесса Адамова Амма киирсиэхтэрэ. Ол кэннэ Ирина Алексеева Нам уонна Александра Нарафаева Хаҥалас. Ити боронса медаль иһин киирсэр пааралары кэпсээтибит. Онтон биһиги эр дьоннору көрүөххэйин. Финаллар барта биир помоһунан ыытыллыахтара диэн күүтэбит. Дара бу Константин Алекс Нюргун Константин Алексеев Горнай диэн бу Горнай ыччата бу мелох эдэр оҕо болар 2005 сыллаах сыспап буоллахпына онтон кинини утары тахсыбыт бу Нюргун Петров Сунтар номно Россия спордун маастарын толорон баран сылдьар уол 2003 туу сыллаах уол буолар иккен олох эдэр уолаттар Нюргун Бөтүрө бэһэ ты буолаттар иккен. Владимир Баишевка сабырайтараннар Б бөлөххө түһүспүттэрэ. Онно дьэ бу мэтээл иһин киирсиилэригэр таххан тураллар. Эмиэ рост, рычаг баар уолаттара иккиэн сабаҕалаатахха дьэ 60 киилэҕэ наһаа уһаабаттара буолуо. Сотору 65, онтон 70 да киилэҕэ тахсыан сөптөөх уолаттар. Ол гынан баран чуолаан бу киирсиигэ Ньургун Бөтүрүөп фаворит быһыытынан ааҕыллар. Аха, кини быйылгы республика чемпионатын боруонса мэтээлин хаһаайына буолар. Кыайбыта-хоппута утарсааччытыттан быдан элбэх. Сөөдөрө бу старт стойка диэн бу Ньургун Бүтүрөп эмиэ стойка диэн албаһы олох үчүгдүк оҥорор. Константин Алексеевка биир сэрэтии биэрдэ. Арбитр судья Георгий Куприянов. Кстати, хэптаах харатии бэрилиннэ напордаһа олорон ыытан кэбистэ. Та миэннэ иһигэр истээх холобур тягын киһин тягатын уйбап буллаххына иһин биир ыытаҕын холобур. Олорон биэрбэххин булаайы, кыайа хатааҥҥын ону-маны барытын толкуйдуугун, оҥорон көрөҕүн. Бу эр дьоннорго хас тайаһыҥҥа боруонса мэдээллэр биллибиттэр эбит. Ол курдугуттан ол курдук, ол курдук холобур. Дьара старт барылына Ньургун Бүтүрөп атаакалыыр. Ахсаан 1-0-га Ньургун Бүтүрөп. Артур Жирков это буяһаҥҥа бронза медали уктан олорор, сиэбигэр уже ылан олорор, том биһи билэбит. Артур Жирков кыһыл көмүс медальга суоттанан кэлбит мадьыны болар ди. Онтон сеттон килеҕэ Егор Слепцов Чурапчы бронза медали эмиэ сиэбигэр уктан олорор. Онтон иккис бронзаны былдьайыктара Тааттаттан Василий Чемпин уонна Намтан Егор Сипсеп. 90 килеҕэ Егор Атласов Уус Алдан Ариан Мэрин Томпо былдьаһаллар. Байбал Черноградскай үһүс миэстэни ылан олорор эбит. Икки манчаарыны хобуруччу Байбал боруонса мэтээл хаһаайынан таҕыста. Онтон 10 килеҕэ Гаврил Кириллин Намма үһүс миэстэ буолбут. Доҕоттор бутта. Эмиэ соһуччу. Эмиэ соһуччу. Онтон иккис боруонсаны Дьулус Дьоллоохов Үөһэ Бүлүү уонна Андрей Винокуров Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас былдьаһаллар. 65 килеҕэ Савин Дмитриев оттон Дмитрий боруонсаны ылбытын көрдүбүт. Иккис боруонсаҕа Ариан Григорьев уонна Герман Игнатьев киирсилэр. Эмиэ үчүгэй киирсибит да. Бу кэнниттэн тахыахтара уолаттар 65-тер. 105 килеҕэ Виктор Докалов уонна Мичил Прокопьев Мэҥэ Хаҥалас боруонсаны былдьаһаллар. Дмитрий Попов үсүһү быһалыы ылбыт эбит. Роктор натаҕала иликтэр. Бэрэ ахсааммыт 1-0-га Ньургун Бүтүрөп киирсиини баһылаан көһүлээн иһэр. Кини таһыттан тутан ити стойка диэн албаһы үчүгэй баайтык оҥорон Ахсааны бэйэтин туһатыгар оҥордо. Онно кини иккис маска эмиэ таһыттан да ылбыт. Эмиэ дьэ опа! Кок-кок-кок дэ бүтэрдэ. Икки нол ахсаанан эрэллээх кыайыыны ситиһэн Ньургун Бөтүрүөп республикаҕа ылбыт боруонсатын чопчулаан диэххэ Манчаарыга боруонсаны ылбытынан уола аттылаан кэлиэххэ. Онтон Манчаары мэдээлигэр улахан үөрдэ бытта. Сирэй харгар ол көстө сурулла сылдьар. Оннук бээ буолар Аны төт тылынан буолу хэтте он иин килээ көрөрбүт булуя. Маладьыас диэбит. Онтон Костяҕа биһи ситиһини барабыт. Бытта. Ити уола олох атара. 2005 иин сыллаах 19 сүүрбэр аһастаах уол Өссө да барыта иннитигэр былай. Онто бе ытык көлгө халлаан туругун эмиэ билиһиннэриэхпитин баарабыт самыырдыыр бытта. Аттах түһэр бэһэҥиттэн олох түһэр да түһэр. Оту бэһэ харса түһүмэ тохтообута иһин тохтооччу буолбута. Гына бата былыттаах ата киһэлик сарахайыах курдук буоламарам бүгүн эмиэ сарсыардаттан курулуу турар. Дара 6-15-пит боруонсалара таҕыстылар. Герман Игнатьев, Онно Арьян Григорьев Үөһээ Бүлүү, Аспыт Манчары 65 килоға боронсата. Онна кинутары 6 килоға сүрбе үс сыллах аан дойду түһүлгэтин боронсата Герман Игнатьев тағыстылар. Сүрбекке хыллах. Сүрбекке хыллах. Манна олаттар Ариан Григорьев кимен атакалан киссер стиллях болар, онтон Герман Игнатьев набор онна тарбах теккада. Бу ден утырта кисибиттерин өйдәбәтә биппен холовур. Холовур әрдә Герман курук 6 кило киссере бит буллагана. Ариан Григорьев 6-15 килога олор бутар атта. Бир кем олох сүрбе өсүллака кахайын бола хаджыбыта 6-15 килога Ариан Григорьев. Ая хыллаата. Икки хыллаата. Икки хыллаата. Бу олаттар мен бәям сабагалан көрөр бүнен бу көрөк тихигенниттен иккен хәтте он килога таккаллары болу дияханыгын. Әлбәк багайны түһәрәлләр сәттәне алтаны диеби көрдүк. Анан ыяһын күнәме олаттар күскә ийлистибиттер да. Ол кемге тону манна хәмин бир итнери бар. 6-15 килога бронза медаль ойнонутугар. Ариан Григорьев атакалыр. Герман Игнатьев тутар да тутар. Ариан Григорьев да о кок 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 када. Герман Игнатьев да опа. Ариан Григорьев баксан бир нога. 6-15 килога бронза медали Нюрбаттан Саргалана Федорова ылла. Кенеттен кытанак кисиге Бүлүү кыһын Наталья Семенованы бая тутта. Иккис бронзаны бул жактара татта баскы командадан Саяна Спиридонова, оннан матан Кристина Хлопкова. Тахана көбердери помостора бихеме хаятада капсил рухтапыт. Финаллары тутанларын бартын көтөрөр. Битте бир помоһунан барара. Эбите болла. Күтүллөр, күтүллөр. Ариан Григорьев бәһә маңнайгы эргирге бу бөлөккө түһэн баран деп бу. Абытайдагы мясорубканы ахан бу алтыс эргирге да. Боронса металли бу жаха таккан алырар. Герман Игнатьев боллагана финалга тахсар ихин киссиге. Ола бетер полуфиналга Семен Заболоскийга бахиттар буда. Анан да буолаттар. Та бин бир бәм манык эдер чаттар багар маны истер буллактарына сүбәлемәтә тахсар ыяһаны тахаран ихе канада диэн. Түһөр да түһөр болбакка, айылганы утарбакка. Моңоран калыкка кастахылыбыһа түһөр да түһөр болан. Киһин бир яһана тагыссан истаган айы киһига күс киирен иһэр. Былчың иңен иһэр. Ону утарбакка. Айылга утары барбакка. Ди. Аха. Бу холобур бу Герман Игнатьев метр оҕоһунтан таккалаах оҥоҕа. Онно алты он беске бу түһэрэр. Кини ырычаагынан оҕоһуҥҥа да киисиэн хөп киһи диэн курдук. Хапсағай бүгін 2 частан ытыллар. Алексей Турнин атынан сабыс саңа спорты барыгар 2 көбөрүнөн. Көрөтчү баппат алжакая болор була. Онну же. Вот кытанах Антон беги Ардархан атын бул жыгы мас атырдыга төч частан. Эбиттен келди. Мен Өргүччү бара турбат я. Чак хапсагай кытта параллельно болар Онду дейт. кутуга. Алавыр үргүччү бара турара болар, турбута болар, иккиге дылы бүтен хөбөбүттү дигине барда. Капсагайга дылы. Онну га. Та аннык организатордар аннык бахар бүттерин бехи кайытта кыппыт хох. О, чар бартаны Герман Игнатьевка. Бет оны бастыгы помоска көйө кайын доктор. Ол кемге, ол кемге. Же, алтын бес келлях керен аттарга. Сайна Спиридонова татта, онна Кристина Хлопкова амма кишилере. Була турар. Бастыгы помоска. Енді битер бу Кристина Хлопкова амма. Шөй бай бу Яновны дем бітті, Америштақтар бітті. Ага, же, эме Яна Захарова, дарыктанар кыз. Яновны кыргыттара ден да. Бу Саяна Спиридонова ме бу алгахава пуллахпына Юараханы көтөгү көрүңүттен келбит кыз болуктах. Татта кыха. Уолаттар, оҕолор киисилер эме олох сүрдээх тыҥаанаахтык бара турарын көрөбү биһи. Уолаттар томиотсалар олох Дера Амма кыһатаакалыр, онна Кристина Хлопкова. Иккин олга кыйта Олох бронза медали тасынатан бары өйдөтүү быта Манчары кини ханна боларын бу хаттахтаах кудук үреллери хаттахтаах кудук жоллоноллору эдер Олимпиадаға даҕаныта боронсаны ылбыт дьоннор үрүҥ көмүһү ылбыттар ылбыт дьонноор быдан үөрэн көтөн турар буолаллар ди пьедесталга холобур. Холобур иккис месте хоттороҥҥун иккис буолаан. Шөбакадаттар кэлэн уран алаллар онто Яна Юрьевна эмиэ тус тренера кэлэн дьэ олох эҕэрдэлээтэ. Ортоку помоспутугар 65-тербит боронса металли быдьаһыылара хаҕаланан эрэр быһыла уолаттарбыт таҕыстылар. Онон оператордартан баһаалыста көрдөһүөххэйин ортоку помоска. Эр дьоммут киисиилэрэ саҕаланан эрэр иккис маспыттара. Уолаттар олордулар. Ол кэмигэтэн биһи Кристина Хлопкова хайтатаах курдук дьэ. Кини үөрэрин көрдүбүт. Ариан Григорьев, Герман Игнатьев биир нолга үөһэ бүлүттэн сылдьар. Мажаны инники иһэр. Ариан Григорьев киисини баһылаан көһүлээн иһэр. Ааспыт Манчаары ньууларын Манчаары ньууларыгар боронса мэтээли 65 киилэҕэ быччаһыыга Ариан Григорьев 2-1 ахсаанынан Валерий Никаноровы кыайан турардаах. Билигин Валерий Никаноров холобур ити ыйааһынын туппакка таһааран иһэн 75 киилэҕэ финалга таххан олорор. Онон тиэтэн аһардыбытын курдук таххар ыйааһыны таһааран иһиэххэ наада. Ол кэмҥэ 75 килоҕа кирэн ардах киисилэрэ буола турар эбит. Таатта кис хамаантан Туяра Орлова, уонна Ньурбаттан Элеонора Антонова. Оп, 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 тэҥнэнэр буолла оһола. Ариан күүскэ Ариан да таакылыыр да таакылыыр. Герман тутар да тутар. Онна Опа! Биир бирге. Сам биир бирге. Ол иһинде маннык болохтаах да буолата түргэн маайды кисэн таҕыстылар. Дии бу иннинэ хотуртааҕыта киирэн таххыбыттара. Онно бу Герман Игнатьев Эрик Пермаков диэн Чурапчы улуун эмиэ абытайдаах киисигэ икки кыайан таххан баран бу. Субу Сэрбей буолла. Киниэхэ төбөстө Герман билин иһиттен ылан кыйда билин сэритэх эмиэттен иһиттен ылара буолуо дии. Холобур Ариан Григорьевка иһиттен ылан ылаттарда хабытта. Бу уолаттар иккен эрии диэн бу газ диэн албаһы үчүгдүк хатыллар. Холобур Марын Ариан эмиэ эрийэн кыйбыта, билин Герман эмиэ бу Арианы эрийэн кыйда. Биһи бу кэмҥэ бастакы помоска көһөн олорбутту, оннотон эмиэ Таатта иккис хамаатан Туяра Орлова, онно Ньурбаттан Элеонора Антонова киисилэрэ буола турар. О, бүттүлэр баһылаах. Бүттүлэр, аха. Дара Бу эдэркээн кыыс Элеонора Антонова мас тардыытын биир эмиэ легендатын диэхэ Туяра Орлованы баһа тутта, оттон эдэр кыыс боронса медаль ылбытынан эмиэ эҕэрдэлээн биэхэйин. Ол табыт үһүс мастара хаамай быһаарыылаах. Дара Ариан Григорьев бу кырдык тарбаах ылайбыт быһалаах. Герман Игнатьев тарбаҕар хаһан баҕар эрэллээх мадьыны буолар. Дьэ, судья ыҥыра турар уолаттары. Мин мин көрдөхпүнэ манаттан толкуй бар дии. Бу сынньалаҥ бириэмэтэ эмиэ кыччатыахха наада буолуо холобур оттон наһаа өр бу 2 мүнүүтэттэн ордук турдулар. Холобур UFC-гэ эмиэ 5 мүнүүтэни быһа охсуһан бараннар биир өр мүнүүтэ ханнан алар дии. Тустууга холобур 3 мүнүүтэ быһа тиликтээн баран 30 секунда. 30 секунда. Онно оттон Ари тэтимиттен бириэххэ баар этэ. Анныга 30 секунда дьигинэ сәп оҥорор тахан тыгыналарга магнезия хотторго. Онна та Будущем маннык киирэрэ буоллар диэн эмиэ били. Ыйааһын күн тустуу курдук. Ыйааһын күн ыйааһынаны. Киисии күн ыйааһынаны ассырда түөр. Аччаҕына ыйааһын түһэриитэ да аччыата, чөй баа буолуута. А то осы ханны бара бара бастана мастер международный Аан дойдутааҕы федерация ылыныахтаах, онтон всероссийскай ол кэннэ дьаба Саха сирэ кэлиэхтээх. Ото правация быһыытынан ол көҥүллэнэр, Саха сирэ оҕоро хөптүөн, ол гыматын официальный күрэхтэһиигэ кыллыбат. Дара ахсаамыт биир-бииргэ Ариан Григорьев, Герман Игнатьев. Дара олох тугу толкуйдуулар оллар эбитэ буоллар диэбит. Мэтээл иһин киисиигэ биир мас хаалан турар ким мэтээли ыларыгар. Олох күүстээх айгысты болан эрэр. Рейселлер, Рейселлер олороллор. Перехват өтө перехват кудут. Тема то маны худия мекатана хостук кимехре херети берен. Бүгәннеттен Баһалай чемпион онна Егор Сипсеп. Баһалай чемпион таатта Егор Сипсеп нам ытчата боронсаны бұджаха тақсықтара. Режиссердігі мен күтілі холовур бу ухарың нақтарына тута тахана көбөргө қапсы бола турар өпла көһөр көбәгә көрөн көһөрүн. Тоғы дедәтті бияқа манна көстүбәт бітті. Кимнәр кисә хата кисә жар көстүбәт. Ото мен көтөпөнө Лия Плотникова. Плотникова. Бә Хаңалас. Хаңалас кыһын кыйда. Елена Алексееваны. Алексеева. Дере болотта бут хаңалан эреллere ду. Оксе онда жа. Дере уһун уһун кең тутуу болаарыгынна кайтагара. Ага, жара, жа туттула бағыла. Берини берини бөтө, берин перехватта болтан. Сәретини лара боло. Сәретини лын чөп. Огына бу да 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 маспут атта туор чугахата. Олата билигин натяк, напор дени берехтара. Жа. Оксе. Мана сәрети. Вариан олох. Ага. Герман Геннадьевич түшөн натягы ытан бистен череме барды билин төтүрө барынада. Атаны көрү кара доготтор. Багылста. Апа мохо болотор билинеме. Олор октор өр багай. Дара Саина Седалищева. Опа, он Ахсан 1-0. Манатон Ағам 5 килоға кене бу 3 неделенен андай дөтөлгө Саина Седалищева хәтта 15 килоға баран кисяқтақ. Олихинде бу манчаран юларыгар кене ағам 5-ке тақсан. Арбитр Мира Павлова веде. Әді? Арбитр Мира Павлова. Мира Павлова веде. Мира Павлова хелин көтөктө хете. Аталаахыны көрдөх бүтүнө билейин. Кадагана мен көрдөх мына Саина Седалищева олох тоҕотардан ылбы курдук этэ. Саина Седалищеваға. Бә, табу ыяңга Мария Васильевна Ирина Северюк финалга тақсан ороллар. Седалищева атакалыр. Саина Седалищева билин ағоһун беске кисе. Токине хеттон беске Россия чемпионка да ебутта. Андай добрары. Би бит Саина Марина ха Мира Павлова кыйбидебит. Онда Серебей сай дара эси бидде бар. Сағаттан ахмары сен молуға боло. Тута помос ортото бабу үстә токетик. Бравлага бар, оларын токтолор ибада. Bir олороллар. Оттон ол кэмҥэ Уолаттарбыт таххан олордулар дуо, суох дуу диэн. Суох эбит да. Тураллар. Пока тураллар. Сайына Седалищева эмиэ маска кэлбитэ олох ыраатта. Кыайбатах, хоппотох күрэхтэһиитэ диэн. Ох, кини 18 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт аан дойду түһүлгэтин эмиэ кыайан турардаах. Манчаары оонньууларын эмиэ кыайан турардаах. Оппа, уонна дьэ. Уочараттаах кыайыытын ситиһэн Сайына Седалищева боруонса мэтээл ылбытынан эмиэ эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Онно аан Улаханнык дойдуга тотуһуйбата буолаахпыт да. Киниттэн Сайына Седалищеваттан баҕар. Кыһыл көмүскэ биир суоттанан кэлбит мадьыны буолар. Дьэ. Вера Чичигинарова, Томпоттон Надежда Христофорова. Бэрт интэриэһинэй эми билин киси буолаҕа. Нам Бу Керекота Вера Чичигинарова уонна Томпоттон Надежда Христофорова эмиэ 85 килоҕа дьэбилин иккис боруонсаны былдьаһыахтара. Бу Вера Чичигинарова диэн ыһылаах-хаһылаах оҕус кыыс этэ да. Кэлин онтон тохтоото. Да. Кэлин олох Сөй бата часка. Хаһытыыр Хаһыта эбит, а. иһиллиннэ доҕоттор, Вера Чичигинарова хаһыта манна иһиллиннэ. Это мэтээл иһин арааһа хаһыта холбонор Дьэ, буолуо. бу сылдьар кыһыл муннуктан Россия призера болар, республика эмиэ хас төгүллээх призерката. Эдэр оҕо дии буолар Дьэ, сааһынан. оннук. Онно тарбахтаах, хата тутан киисэр кыыс буолар. Бу яһаңа оттон бэтээхэ финал күтэр биһитин бытта. Саина Филатова Таатта уонна Ньурбаттан Анна Саморцева. Саморцева бу оттон эмиэ туох финала хатыланарда. Республика Республика чемпионатын финала. Кыгыта түстүлэр. Дьэ, бу Вера Чичигин Чичигинарова оонньуута диэххэ сөп. Кини маннык төһөнү баҕарар сытыан сөп. Билигин туох дииллэрий? Кыайыы хаанын чувствуйдаатаҕына хаһытаан Дьэ. иин барыаҕа, кыайаары гыннаҕына хаһытааччы кини. Дьэ, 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 дьэ. Бу чугаһатта. О, бу илиитэ бу сөллөн эрэр, олох олох көрдөрөн туран сөллөн Бу эрэр, онно Вера Чичигинарова ылла. Маннык киисилэри метен көрөргө үтэн тиринэй бытта. Холобур, андас стойка напор эрэ буолбакка, эндик уһун киисилэргэ эмиэ хаттары олох характер. Уолаттарбыт ок сидера, уолаттарбыт таххан олорбуттар. О, Герман Игнатьев бу илиитэ бүтүннүү барыта хаан буолбут. Сарыы кэппит эбит. Кыһыл сарыы буолан ханнар ыраахтан көрдөххө хаан курдук көстөр этэ. Онон дьэ бырастыы гынан диэххэ. Ок, напор еще батык ылан иһэннэр. Ортотон болбакка Арыы халлар. ыраах оҕус хатан олорор ине бу кырдык чугаһаттарыахтарын наада. Теме О, бардылар. Ариан атакалы. Ариан Григорьев. Иккис манчаартын субуруччу боруонса мэтээл ылбытынан Ариан Григорьевы он эҕэрдэлээн кэбиһиэх. Оттон Байбал Павлов манна ким Герман Игнатьевич баты көрдө хайыбыты диэн оны ким Байбал төбөтүн быһа илгисинде. Онно иһин биир кубик бырахпыттар. Дьэ. Икки аҥаар тыһыынчатын тутан аҕалла. Бетон кэрэн атабытыр көһөхө онно Вера Чичигинарова онно Надежда Христофорова кытаанах киселere жара Христофорова атакалыыр. Христофорова атакалыыр. Табы Чичигинарова бу кини кииссэр ньымата диэн буолар да. Кини кииссэр ньымата маннык. Оны ханна да ыксаабат. Тутан баран ытар. Надежда Христофорова. О, кок-кок-кок, Дара Вера Чичигинарова үлэлээн эрэр. Онна дьэ Икки нолга дьэ хаһыытын. Ити бар. Дьэ, өссө төгүл хаһытыыр. Олох ох, дьэ тугун туттубат эмоциятын мытта. Үөрэн, өтө үөрүттэн ытаһын диэн хаамай киһи муҥутуур чыпчаала булбут. Ханнык баҕарар киһиэхэ төһө да боруонса буолбут иһин Манчаары медаля хайдах курдук бу кэлэрин көрөбүт. Вера олох утуу турар бутта. Маралачча диэхэ боло. Молодец, диэбит. Тахай характердаах кыыс дьэ. Онно. Наар ник тутан киисэр. Дьэ. Ырахан яннах. Кэрэ аҥардарга аны уочараттара кэллэ. Аны бу 15 килини аһар үктүүр кыргыттар Мэҥэ Хаҥаластан Альбина Кычкина, онно Чурапчыттан Татьяна Попова. Бэлэмнэниэхтэрэ Виктория Харгатканова Таатта, Олеся Петрова Хаҥалас. Дэрэ манна финалга ким да хаарбаҕалаабат кыыһа Татьяна Баишева таххан олорор. Онно кинини утары Ольга Гуляева. Тоосна маннык кэтээн көрдөххө, хаамай чэпчэкитик киирсэр Татьяна Баишева быһыылаах дии. Вовсена мастер тыыга дии. Мастер тыыга. Олох ылайбат иин быһыылаах. Явно ылайбат. Дара Татьяна Попова атаакалыыр. Мэҥэ Хаҥалас кыыһа бу Альбина Кычкина көмүскэнэр. Оппа, онна ахсан биир нолга Татьяна Попова Чурапчы. Дьэ, ол кэмҥэ биһи сыйа баайа ортоко помоспутугар помоспутугар көһүөххэ Няриан Григорьевка кыайыы бэрилиннэ баһылаахта. Аха. Дьэ, Егор Сивцев Нам уонна Василий Чемпин Татта. Бэртээхэй киисини биһи билин тутан олорон көрүөхпүт. Баһылай чемпион бэһэ маҥнайгы эргииргэ маҥнайгы паарынан Б бөлөххө түспүтэ. Константин Жирковка сабырайтаран. Эмиэ бу олох туох диэн этиэххэ спортивнай харизмалаах ол буолар Баһылай чемпион. Айылҕатынан олох легкоатлет сүүрүөн дөһөп, ыстаныан дөһөп. Ол гынан дьэ бу мас тардыһыытын Ото биир чаҕылхай мадьыныта болор буолар. Чаҕылхай Ханна мадьыны баар болар. түһүлгэни киэргэтэр. Эстер күүһэ олох абытай. Бу. Өтөбүстэгэ түстүлэр. Дьэ бу старт стойка. Аха. Инник утары тардыһыыга Баһылай 80 киилэҕэ дылы барыларын кытта тэҥҥэ киирсэр буолуохтаах, онон дьэ утары олорон биэрбэккэ тибээһэ Константин Жирков курдук туора-маара ыһытан, эрийэн, хамсатан эрэ кыайдахха кыайыахха. Холобур, манна элбэх киһи билбэтэ буолуо, ыараханы көтөҕүүгэ Баһылай чемпион күрэхтэһэрэ эбитэ буоллар, аан дойду кылаастаах спорт маастарын дьарык курдук тиийэн толоруон сөп. Холобур, становай тяга диэн көрүҥҥэ бу кини турар ыйааһына, ыраас ыйааһына 74-75 кило болор, уонна 270 килини тардар. Бутай дии. Ол кэмҥэ Чурапчыттан Татьяна Попова боронсу медаль хаһайката буолла. 15 килоҕа. Иттэн үөһэ. Ди? Аха, Татьяна Попова 85 килини аһарык жүр кыргыттарга боронсан ылла. Бу 85 килини аһарык жүр кыргыттарга Татьяна Баишева утары Орто Халыматтан Ольга Гуляева диэн кыыс эмиэ соһуччу финалга таххыбыт эбит. Онно. Эмиэ биирдэ да көрбөтөх кыыһым холобур Орто Халыматтан. Онно холор Виктор Алексеева бар этэ. Бутта Олеся Петрова. Татьяна Попова да тиэххэ холор финалаты хөп этэ. Ольга Мартанжа. Бу уолаттар бэйэлэрэ эмиэ ыкса сибээстээхтэр, холобур Баһылай чемпион Таатта чиэһин көмүскүүр Тааттаттан Егор Сивцев уонна Баһылай чемпион диэн буолманы киитери көннөрү хайын баһалыста. Баһылай чемпион Эдьигээнтэн төрүттээх, ол гынан билигин иккис Хомустаахха олорор, үлэлиир уол буолар. Онтон бу Егор Сивцев орто иккис Хомустаах олохтооҕо. Дьэ-дьэ-дьэ. Онон дьэ уолаттар эмиэ дьарыкка бэйэ-бэйэлэрин кытта элбэхтэ киирсибит буолуохтаахтар. Республика чемпионатыгар эмиэ киирсибиттэрэ. Чемпион олла. Уонна дьэ Баһылай чемпион. 2017 сыллаахха оҕолорго 60 киилэҕэ ылбыт боруонсатын өссө биирдэ хатылаан эр дьоннорго 70 киилэҕэ боруонса мэтээл ылбытынан Баһылай чемпионы эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Баһылай чемпионы дьэ. Хайдаан астымматах эмиэ. Эмиэ кыһыл көмүскэ оһоттонон кэлбит Оннук бэйэ диэн. Онтон санатабыт 70 килоҕа сүрүн бириис онньонор эми кыһыл көмүс медальтан ураты түөт убаһа диэн. Доҕоттор, баайаҕа сылгыһыттара Саха Республикатын сүрбэ сүрбэһис үйэ бастыҥ мадьынытын аатынан Роман Романов сырдык кириһигэр дьэ сырдык аатыгар бириис туруорбуттара. Ол хаһайынан Константин Жирков баайаҕа эбэтэр Ким Прокопьев Бүлүү. Ким Прокопьев Бүлүү. Хаттаҕара бэһээҥҥи күн түмүгүнэн да Костя Жиркову тохтотор ыарахан буолсу буолар. Бу чемпион үчүгэй баата бу. Табы бараатын. Егор Сивцева. Манна дьэ хэтте арай Айсен Мигалкин киирсибитэ эбитэ буоллар да. Олеся Петрова боруонсаны ылла. Олеся Петрова Хаҥалас Хэтте боруонса мэтээл. битигэр Андрей Ширяев уонна Уйбан Болтунов. Уйбан Болтунов Булуҥ, Андрей Ширяев Нам боруонсаны былдьаһа таҕыстылар. Бу ыйааһыҥҥа биир боруонсаны Үөһээ Бүлүүттэн Уйбан Шологонов тахсан ылан олорор номнуо. Холобур, бэһэ Уйбан Шологоновы Артур Сиддиктуун киирсиэхтэрин иннинэ элбэх киһи финаллатан олорбут буолуохтаах холобур. Оннук буолла. Ону ол диэбэккэ дьэ. Артур Сердюк соһуччу кыайан да финалга таххан олорор. Холобур, Айсен Мигалкин 70 киилэҕэ ыйааһын иккитэ түһэрдэхпинэ аан дойдуга баран быстан хаалыам диэн киирсибэтэ. Онтон холобур, 75-тээбитэ эбитэ буоллар хайдах киирсиэ этэ диэн Александра. Атык биллибэт буолла. Кыайыы диэх дьон холобур финалистар өйдөтөрө. Хайдах да Киирсэр бэ киирсибэтэ буолла. Оннук бэ буолла. Айсен Мигалкин диэн хабытай тарбахтаах, хабытай тягаллаах. Эмиэ бэйэтэ тренер, играющий тренер курдук бутта. Дара Уйбан Болтунов бу олоҕор эмиэ спортивнай карьератыгар аан маҥнайгытын Манчаары боруонсатын былдьаһа таҕыста. Онно кинини утары бу Андрей Ширяев эмиэ. Дара Уйбан Болтунов кыһыл муннуктан тахсыбыт бу Булуҥ ыччата 19 сыллаах ыытыллыбыт республика чемпионатын үрүҥ көмүһэ буолар 70 киилэҕэ уонна быйылгы бу сезоҥҥа Нерюнгри оройуону ыыппыт улахан турнирыгар соһуччу эмиэ Уйбан Болтунов 75 киилэҕэ абытайдаах составтарда бастаан турардаах. Андрей Ширяев диким аспыт батта. Атаакалыыр Андрей Ширяев. Уйбан Болтунов көмүскэнэр. Опа! Дара. Туора болаарыгында онна. Өтәк киси болун эрэ. Андрей Ширяев. Дике барыах курдук. Опа! Саана биир нолга. Холобур, сечмяга эбите боллар или андай дуга маннык ити тоҕо градус эргинде да сразу кубик быралар. Эми тоҕоос. Мөттөдө холор охтон иһэр киһин биир тоҕоһунтан хайдах да булан Оннук ньаҕа буолар. китер. Онон быраабылаҕа баар. Ону ити нууччалар уонна ити чуулаан киргизтер олох быраабыла кинигэтин тутаһаттылар диэн. Ол кемге да оттар биһи тон эме бу икки помоонан олору хадина багахан аллахпан оннотон битереннер о үс месене бу жан эреллер эбит. Дьахталлар кэннилэртэн да. Онно бер танах кисилер боло тураллар. Дмитрий Березкин онна мантан көтөкүнэ Петр Винокуров болу да. Петр Винокуров болон сүбэ. Аппа, Андрей Шираев кылбар кыйыны хитисте. Готовится первый забег. Девушки, освобождаем стадион. Бу кимде? Бүлүү мажыныта. Ким ден это идея курдук. Биһиэхэ хомойуох иһин манна ветераннар протоколларын булбакка олоробут. Дмитрий Березкин аан дойду чемпионун буола сылдьыбыта. Аан дойду чемпиона буола сылдьыбыта. Дмитрий Березкин. Пада! Опа! Надя старт, стойка! Аллах үчүйдик. На республика чемпионатын көтүппүтэ. Бытта. Каратаевка быта путевкатын. Дара ол кэмҥэ хэтто беске ыччат уолаттарбыт иккис мастарыгар киирэн олоротулар. Андрей Ширяев, Иван Болтунов түстүлэр. Оштейска калын бағара. Болтунов. Иккин ол ахсаанан араттах кыйны бу эдэр эрчимнээх Андрей Ширяев эмиэ бэйэтин спортивнай карьератыгар самый улахан ситиһиитин ситистэ. Андрей Ширяев это бу былырын дуллere oldu саҥа аттарга турнирга келен кисе ажарта бытта. Оннук доктор эти саҥа ааттар диэн турнир бар хүттээши. Ону көтүтүмэн онно кыттын. Эдэр уолаттарга аналлаах. Ситиһиитэ суох уолаттарга. Холобур бу Андрей Ширэ бэһиил онно хайдах да булуһуннаа киирсибэт. Оннук була. Хата булун Манчаары призерун киллэримэн не булар ди. Биир онно саҥа ааттарга интэриэһинэй баай түгэн буолан ааспыта. Холобур Евгений Удин 2016 сыллаахха Европа чемпиона буолар. Онно Саха сирин иһигэр оччолорго биирдэ даҕаны биирдэ турнирга миэстэлэһэ илик. Онно 2016 күһүн хаҥа ааттарга кэлэн ыйааһыннанаары гынар. Аны буолан Европа чемпионун киллэрбэппит дииллэр, аны Женя этэр. Мин Саха сиригэр биирдэ да миэстэлэһэ иликпин ээ диир. Оччолорго били Россия чемпионатыгар ким баҕалаах баран кыттар да Аны кини тиийэн иккис буолан Европаҕа барар. Дэрэ ол кэмҥэ Василий Свинобоев Дмитрий Березкин кыайа охсон тахсыбыт эбит. Василий Свинобоев түөх мунуктан Мэҥэ Хаҥалас Тумула уонна Бүөтүр Винокуров 2009 сыллаах Манчаары 5-6 киилэҕэ чөмпүйүөнэ, 2013 сыллаах Манчаары 5-6 киилэҕэ үрүҥ көмүһэ Бүөтүр Винокуров 2015 сыллаахха 5-8 киилэҕэ. Оччолорго биир сыл 5-8 киилэ диэн киирэ сылдьыбыта. Онно республика чемпиона буолбута. 38 сааһыгар Петр Винокуров. Сана кытаанах киси буолан эрэр, мас ортотугар турар эрэ. Петр Оттон Баһылай Сивновой республика быйылгы чемпиона дии. Эдэр ветеран болар. Соһуйбутум эбээ, Баһылай Сивновой бу бөлөххө түспүтүн көрөн бараммын. Спартанец кайбыта. Спартанец кайбыта, ха. Бүгүн да Спартанеһы кытта Виталий Донской финаллыахтара. Бу Петр Винокуров 6-15 килоҕа кини ыйааһына наһаа кыра. Өссө кыра ыйааһын баара буоллар холобур бэтэрээннэргэ кини оннотаах киирсиэн сөп. Ол кэмҥэ биһи ортоку помоһу эмиэ санаталлаха манна дьэ бэртээхэй киси буола турар. Батта отор кыһыл муннуктан оттон Дьулустан Дьолохов үөһэ Бүлүү күөх муннуктан Андрей Винокуров Мэҥэ Хаҥалас. Андрей Такаллыр. Андрей Такаллыр нахсан биир нолга. Олох арылдаахтык. Андрей Винокуров да маны кыйдаҕына эмиэ олоҕора маҥнайгытын Манчаары медалин түөһүгэр кэтиэҕэ. Ол эрэн оттон биһи Винокуров оттон опыттаах биир эмиэ ыйааһын лидерэ диэн ааҕынар этибит. Онутан кыһыл медальга эмиэ соттанан, кырата финалга соттанан кэлбит. Аа, оннук булаайа. Кырата финалга хоттонон кэлэн баран бэһэ соһуччу Байбал Турзяновка хотторбута дьэ. Эрэ Баһылай Семенобоев эмиэ кыайбыт сириттэн таһыттан талла. 2005 сыллаахха Баһылай Семеновой 5-6-ҕа Манчаарыны кыайар эбит, онтон Петр Винокуров 2009 сыллаахха 5-6-ҕа Манчаарыны кыайар. Дара старт бэрилиннэ, быһырыга хаттара Петр Винокуров атаакалыах курдук, уонна тивар ахсаан биир-бииргэ. Сэрэбэй. Онна Баһылай Сибинобоевка барда. Мэҥэ Хаҥаластар диэки. Бу Петр Винокуров бэйэтэ эмиэ Таатта баайаҕата буолар Константин Жирковтаах маҥнайгы тренердэрэ. Артур Орлов, Константин Жирков бастакы тренердэрэ буолар. Ок, Екатерина Белолюбская кэлэн көрө турар эбит. Эчи явно ымсыыра турар буолуохтаах. Баар киирэҕэ кыттыбыта буолуо. Көрбөтөх эбиппин. Онно эмиэ эриккэс баай түгэн буолбута. 2017 сыллаах Манчаарыга Екатерина Белолюбская мас тардыһыытыгар уонна гиирэҕэ иккиэннэригэр кыттыбыта дии. Онно мас тардыһар, бастакы куругун кыайар, сүүрэн тиийэн гиирэлии охсор уонна иккис курукка кэлэн мас тардыһар. Икки сиринэн сылдьан икки көрүҥҥэ иккис буолбута. Онтон кини бииргэ төрөөбүт быраата Уйбаан Бүллүүскэ Манчаарыга хапсаҕайга уонна маска икки көрүҥҥэ иккиэннэригэр бастаабыта. Ханна да хатыламматах түгэн буолар. Уйбаан Бүллүүскэттэн хабыта киһи дии. Ол трекис мастар олоролун эрэллэр. Андрей Винокуров эмиэ хатаһаттан ылар буолуо. Атабана бу Титер Путемес барда. Андрей Винокуров уонна Дьулустан Дьоллохов. Дьулустан Дьоллохов көһү муннук, Андрей Винокуров күөх муннук. Тылыран эрэрдэн таһаддабыт. Оннук. Хапсаҕайы. Дьиэҕэ көрбүттэр эмиэ үчүгэй эбит. Бардалар ол Андрей Винокуров тоҕо өрүө. Уннар бистэ. Онна икки налахсаанан эрэллээх кыайыы ситиһэн. Олоха өрө көрөн. Хады о олох. Икки олоха. Хатылама хамсанылар олох. Транска киирэр. Онна жа сүгүрүер тобуктан олороннулар. Помоһун көрөр, помоһун атаманы урурду хайырды, онотон мактанар. Тандыры бүппәтэ болу, кенеде тоғон эттер халла. Жа, жа, жа. Дere Дere тоҕо бутугар Ариан Мэрин уонна Егор Атласов тахыктара билин боронса метале бутжаха. Ол кемге манна бир-бир эте. Ол кемге Петр манна Винокуров бир онна бирге, аха. Василий Свинобоев. Бахалай Свинобоев иһиттен ылбыт. Дара кисиите олар, опа, дара бу Петр Винокуров итикини бэйтин кисиите олар инник тутан кисер. Онна дьэ бу балыгынньаны бэйтигэр аҕалла, дьэ Петр Винокуров. Дьэ да, ок. Таттан аҕалан дьэ. Урсинскай кылы баҕарар олохо Туппата булуо ити баар. Дьэ Петр Винокуров. Дьэ республика Таатталарга өссө биир мэтээли. Онно то күстэх фаворит быһытынан Күстэх киирдэҕэ дии. фаворит быһытынан кэлбит киһини аха. Да, да, вот это хапсыны көрдүбүт. Оннотон таатталарга өссө биир бронза медаль барда. Маладьыс диэбиттэр. Онно ортоку помоспутугар көһөх суққанна Егор Атласов уонна Ариан Мэрин боронсаны быдьаһа таҕыстылар. Биир боронсаны онно Байбал Черноградский төһүгэр кэтэн олорор. Дәрі да бар. Егор Атласов сүппе төт хыллах аан дойду чемпионы. Онна келин утары быйылгы республика чемпионатын боронсата Ариан Мэрин. Республика чемпионаты болотта кисибиттері. Онна Ариан Мэрин бахая тудан тураттақ. Егор Атласов бәхәме маңнайгер килге бөбөлі қотүспіді Иннокентий Мироновка кайтара. Онна медиа Атбақ кисине ахан. Көрөн истен ол оғыта, Ариан Мэрин. Көрөн истен ол оғыта. Бу тоғығынға әме әрті таққықтағын өніргі бақта қастағылы бұға оғынға түхірәріті. Онда де бұл ме ұяғанын күшке тахаран тоғығынға таққанды онның бұлда еққана. Тоғығынға сүтірер күтті көріннәқ мұтты. Егор Атласов ата бу кэлэр хылтан аҕоһон бес килейен республика чемпионатыгар онно манна бартыгар бар болар. Олох мин бэм ханыхпар кинеха анаммыт ыяһын эмиэ болары булу. Да, оннотон элбэхтэр Жулус Наговицын Жулус да Наговицын бар, бар, Владимир Владимир Никитин Никитин да бар. Иннокентий Миронов та түһэрэн Да, сэ. да. Кини тоҕоһон биир, тоҕоһон иинэр оҕуна яһана. Оп, төбөккө бардылар. Оп! Оп! Арыян Мэрин. Утары стойкаға. Бу Бастан отон кадыр омос көтөхө мас Атласов жеке бары худуг эте. Сан халы Егор Атласов. Ол кемге? Ол кемге, ол кемге? А, помос кутор. Кимнех тахсан туралар. Астыга помоска кимнех тахсан туралар. Кимнех кисилери бола турар. А, онда жа, Владимир Басов татты кис командата онда Гаврил Сипсеп өлөхмө. Битерене жа. Тон бес килега бронза медали булды. Бар ытыла турар эбит. Бир бронзаны онда үһэ бүлүттен Гаврил Ботуя улан олорор. Дера Егор Атласовна Ариан Мәрин иккис мастарыгар таққан олатлы билен ара Арианаға эхиттен олар болу. Кенеде әме газ ден, әрии ден албағы чөйдік сөбілән туттар мажыны болар. Самай куһаан дьэ төрдүс миэстэ буолар буолуо. Гаврил Сипсов. Гаврил Сипсов 75 килоҕа боруонсатын ылла. Бэтэрээннэргэ. Бэтэрээннэргэ. Бэрэ уолаттарбыт. Ой, дьара. Эме серети ылла, хас киси айы серети ылар. Билин же Оксанын өдө бетен билин апа Москва көһөр бүттү да. Бырастанар болла баһалаах Егор Атласов. Артанян Нестроевы кытта ветераннарга Александр Ноев, Чурапчы. Ол кэннэ абытайдаах киси олар эбит Алексей Анисимов, Егор Кудрин. Егор Кудрин. Финалга Максим Марковы кытта Нюргун Уарап таққан олорулар. Ол суперфинал болар дьэ. Реванш, реванш чемпионата мира диэн болар. Кен оттар хадара алох ол кэннэ киселиктере. Бутта Максим Марков олох керете атабыта Нюргун Уарова. Кыһыйа кыһыйа ди. Отон да мен көддөх бай киси бута серетинен котто Максим Марков. Антотын да бүгүн катылы хоғындады. Иә. Үші ветерандар, ә? Ветеран диэн тыла уллубат Мессиас бохома пабытын Да, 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 да. Абытай көрүҥнээх ки. Олох үчүгэйдик хапсаҕайдыы диин үһү Мессиас Бохомов. Шытын кисәчи хапсаҕайга федерация кубогар да кисен тураттаах Амма. Амма чейин көмүскэн дьэ. Онно туту. Таатталар уонна Чурапчылар уосунан Мэҥэлэр финалга ныргаппахтар ди. То уосна медаль иһин киирсибэккэ. Отон этен харбы пытти. Опсай хаматнай тон ме манна бола турар онна же Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас командалара сытыы киирсилere бола турар көстөрүнэн көстүбэтинэн. Онтон үһүс миэстэҕэ Чурапчылар диэн эппиттерэ. Дара эр дьоммут ол кэмҥэ 1-0 пока что Ариан Мэрин баһайа тутан иһэр. Хадыр уверенный байдык олорор Ариан Мэрин. Егор Атласов дьэ стартын ылан баран стойкалаатаҕын эрэ. Дьэ шө байлык турар. Э, да бу не хаттах бербат. Серети береме. Ошо байлык турбута ямас ортотугар. Бу холобур бу судьялы турар ол мастардыс кутаға бите ду. Ато бу эдэр уол худилабыта хен бу былырын быйыл күскөлләтә күрәктейлер батын кәрия жан түмүк дапынаттан кимия хады ылжыбат хен чehнеде хутуатыр. Да. Оннук, аха. Дара Егор Атласов Сары диэн баарыгар тобу Егор Атласов ынырык күүскэ тардар буола сылдьыбыта. Кини арыы арыы тарбаҕынан моһуоктааччы. О! Одианы көрөр. Иккиһин биэрээри гына гына биэриэм биэрбэтэ иккис сэрэтиитин. Фомос руководитель кимий? Ортуку. Фомоска. Туттунан кэбистэ да. Дьэ, Иккис аха. сэрэтиитин биэрэн иһэн. Олата кииснер диэн буолла. Көрөччүлгө оннук ордук баа була. Оннук була. Оттар. Оттага да астыга болуоттан кирсен туран баарсар. Ок, сene ол кеңмеде ветеранерге Ахсан. 1-0 болла. 2-0 ахсаанынан Ариан Мэрин эрэллээх кыайыыны ситиһэн да республика чемпионатыгар ылбыт боруонсатын эмиэ бигэргэтэн Манчаары боруонсатын эмиэ түөһүгэр кэтэр буолла. Россия бронзатын эме Россия бигэргэтэн. боруонсатын эмиэ бигэргэттэ. Быйыл оттон лох барта бронзанан айыннатта да. Аннык ээ. Аннык оттон эхил өссө күүрен кэлиэ диэн эхил бу оттон бу сезон бүтэлик бутта. Оттон Ариан Мэринге тоғун ыяхан лидердер олох лаппа олорор диэн биһи итэҕэйдибит, көрдүбүт, иһиттибит. О, қойбо Вячеслав Вячеслав Дьяконов, Артем Варданян, Евгений Удин көрө тураллар. Олаттар оқуду билэннен кэбиттер. Дера Виктор Тагаловы кытта Мичил Прокопьев эмиэ 105 килоҕа боруонсаны былдьаһа таххан эрэллэр. Мишель Прокопьев 2016 сыллаахха ыытыллыбыт Намга ыытыллыбыт республика чемпионатын 90 киилэҕэ кыайыылааҕа буолар. Мичел. Бу убайдарбыт билигин да бүтэ иликтэр эбит. Ахсаан 0-1-ге күөх мунуттан Чурапчыттан. Александр Ноев кыайан иһэллэ. Уксара бардылар. Александр Ноев оппа! Көрө хоох кыайыы. Эник ветеран убайдар хандар эник улаханнык аахса барбаттар дии хоттордохторуна. Куби киин барахтар хатаабаттар. Элбэхтэ бэлиэтэн көрөр киһи көрөр дии. Киһи бэлиэтэн көрөр. Холобур дьахталларга даҕаны эдэр оҕолорго даҕаны ник балаһынньаҕа кубик куруук көтөн кэлэр. Ата бу убайдар олох сөбүлэһэн кэбиһэллэр. Дьэ ол кэмҥэ Виктор Дакалов уонна Мишель Прокопьев киирсиилэрэ оппа! Виктор Дакалов. Виктор Дакаловы дьэ манта киһи абсолютка эмиэ көрөрбүт буолуо. Оннук. Дьиэтигэр уотугар кииристээх хатанар. Байбал Черноградский даҕаны чэрэ барбатаҕа буоллар, баҕар киирэн олорунан кэбиһэн сөп этэ. Ол гынан баран Байбал бээһээ чэрэ барбыт аҕай этэ. Дмитрий Попов бронза медали 105 килоға ылан олорор. Кинеттан хайыр эбите була мин. Бээһээ чэрэ эмиэ улахан баатык барбыт этэ. Эти Хэмэн Степановы кытта киирсиитигэр. Онон да хайыра буоллар. То кини доҕоро таһа эрчим баппаҕа 100% киирэр. Ыарахан ыйааһыннар үксэ бары киирэллэрэ буолуо. Дьол хараҕа оһох диэн бараннар. Таксидан кэлэн бараннар баар биир массыынанан төттөрү барар. Комас ортотон булла шебаты. Көдө Виктор Дагалов утары тардыыга 2-0 ахсаанынан кыайыны ситиһэнде. О, чараттаах кыайыытын ситиһэн боронса медаль ылбытынан эмиэ Виктор Дакалов. Манчары оонньууларыгар төрдүс кытыта болар эбит. Бастакы месте, иккис месте, үһүс месте хаһайыннара диэн. Иккитэ иккис. Иккитэ иккис. Бастакы уонна бастакы боронсатын ылла. Толору кавалера буолла да? Манчары медалларын толору кавалера буолла. Онтон мен көтөхнө быйылгы медаллар улус керелер кырыһойдар хаддара бытта. Тутан хаман көрдөхө. Киэрэ дьэ. Кэтэһэддиэ курдук. Кэтэһэддиэ курдук. Оо, дьэ манна кытаанах киси болан эрэр. Икки төтө бэйэлэрин кэннэригэр эт саастыылар балар бытта. Аха. Ок, Алексей Анисимов хаддара атака. Дьэ дьэ дьэ. Опа! Холуйта Егор Кудерин да ученый степеннээх киһи инниге бэлиэтии көрбүт буолуохтаах. Оннук, оттон кини мастардыһы барабылытар эме үлэлэһэ дьэр биир сүрүн специалист болар. Доцент. Төһө да ардах түстэр трибунабыт туолбут эбит а. Оннук дьэ. Көрөөччү бөҕө. Аты кобах болар. Кобах болар уонна 100 метр. 100 метр болар. Бу кобахха бу барыттан Андрей Васильев Васильевы кети көкөрө кәбе булуктаахтар. Булуктаахтар онно жаттан бу халламы тари мэйдәбәтер диэн. Багахан лаппын. Бу дорожка инчаян хим бир та рекорд тоңоргары хайыра болу да. Мәһәйдери өскетен сәп. Андрей Васильев төрдүм беhe ылын багарар. Аллах. Абытай көттүрәна, уон бирде станан төрдүм бесте. Алаты төтаң ады метр. Бир кова. Антон Кай Адамов боллаҕына дьэ троеборьеҕа Виталий Васильев рекордун эккэрэтэ. Марын хассырда социальнай ситимнэргэ таһаарбыт этэ. Өскөтүн төрдүн биир бэһин аҕыс сантиметры түстүм эрэ троеборье рекордун алдьатабын диэн. Оннук. Онон дьэ кини ону төрдүн биир бэһин аҕыс диэни санаан баран бара турар буолуохтаах. Кай Адамов. Троеборье рекорда Егор Филиппов дии. Хох, Виталий Васильев 135 метр 35 сантиметр. Кай бу иккис отборга 134 төрдөн кахары түспүт этэ. 90 сантиметр тиийбэккэ сылдьар. О, кардахпыт өссө күүһүрэн биэрэр. Ардахпыт күүһүрэр, тыалбыт күүһүрэр. Күүстээх тургуту. Дара Никита Бистерге bunна бу эр бэрдэ түһүлгэтин үс сыл субуруччу кыайыылааҕа Бүлүү ыччата Таатта күндү күтүөтэ Владимир Михайлов таххан олордулар. Онно Владимир Михайлов атаакалыыр. Эй, ахсааны биир нолга оҥордо. Тоҕо түһэн. Быйыл да эр бэрдигэр эмиэ абытайдаах киирсии буолбут эбит дии. Олох биирдии гынан барбыттар. Владимир Михайлов 19 очколаах бастаабыт. Михаил Гоголев Уус Алдан 20 очколаах иккис буолбут. Николай Николаев Үөһээ Бүлүү 21 очколаах үһүс буолбут. Опыта бэт Владимир Михайлов. То специально дьиэтигэр ник тренажердар эйэн оҥостубут үһүлүө. Уопсайынан ити эр бэрдигэр сылы сыллаан бэлэмнэнэр баһала. Мунта киниэхэ анаммыт күрэхтэһии курдук. Мутта. Единоборствота инхох барыта силовой экстрим. Бэйэни бэйэни кытта тимирдэри ыарахан яханнары кытта оонньооһун. Олар Болдьа дьа Владимир Михайлов. Ана үчүгэй баатык интервьютер эппит этэ Кайтарыхпар дылы бара турабын диэбит Анан дьэ эһиил Кэбээйи Кэбээйитигэр буолуохтаах олоҥхо ыһыаҕыгар эмиэ Владимир Михайловы 100% көрөбүт булай. Дьэ ол кэмҥэ биһи Егор Кудрин уонна Алексей Несев кисилэригэр онно Спорнай момены туох диэн баһарбыттар эбитэ буоллар. Быйыл куоттаран бистибит тулгаматан хомуска олорботтор уолаттар. Олорботтор. Тура баһарылла диbe. Дьэрэ эр бэрдэ Владимир Михайлов. Араллах кыйын истиһэн дьиэтигэр уотугар Таатта иһигэр өссө биир боруонса мэтээли аҕалла. Таатталар олох бэлэмнэрэ күүстээх. 125 киилэҕэ манна таатталар эмиэ номнуо финалиста олороллор. Никита Татаринов Аччым Баппаҕай. Мин биир бэттээхэй финал буолар. Бүгүҥҥү күннээххэ эмиэ биир хаамай кэтэһэр финалым буолар. Бу хаама сылдьар Никита Татаринов. Биһэт тубутунан дьэ хаама сылдьар. Дарайын уол дуола. Икки эрэ тыһынча Никита. Себеби ок аан дойду кубогын хаһайына Баһылай Андросов кэлэн көрө турар эбит бу Тааттаттан. Онно ол эмиэ ачыкылаах кини кэнниэр Дмитрий Нестеров дьэ кыдьыба киһи. Дьэ. Неустроевта бүгүн Асаддатан бу манна миги көрүппүт. Онотон хаһан ветеранга тахсан үппэт эме диир. Икки хылынан им болу бағар нысқы манчарыга көрүөхпүт диэн олох быһаармакка сылдьар. Төрдөн бис саастаах онно билинде. Ветераннар тэтеңге. Э, ыччаттары кытта финаллы иде. Финаллы ыдьар. Октера Евгений Попов таҕыста. Бүгүҥҥү күрэхтэһиибит саамай ыарахан ыйааһыннаах уола. 164 киилэтэ баһыла ыйааһыҥҥа. Абба хаана 164 киһи өйүгэр баппат ыйааһын холобур. Ол эрэн бу аан дойду Артур ханабытта. Өлбөтө сыллаҕа. Уолаттар Дима Поповы кытта иккиэн финаллаабыттар онно туох баар күүстээх уолаттар барларын кэннилэригэр хааллартааннар. Алексей Стручков, Мэҥэ Хаҥалас уонна Евгений Попов. Дера Евгений Попов өскөтүн виш масынын ылан бистаҕына кыра болар улаа киниэхэ. Батабын диэбитэ. Батабын диэ. Ыксатан ылла бу. Попов хадары манна болу настроениялах баты тағыспыт бутта. Ере, көтөһүджэр. Батар буллаҕына та хоой буллай. Эми биир основной фаворит болар та тохта диэбит иһин кини. Ол абсолютныйга. Иккис мастар олордулар, олоттар. Аксан 1 нолга, он Аксан 2 нолга, Евгений Попов. Евгений Попов. Онотон үһүс миэстэни ылла. Ол гынан Евгений Попов манна биһи кинини сотору иһин биир көрүөхпүт. Бүгүн Аар Дархан атын былдьаһыга хайаатар даҕаны кини киириэҕэ. Онно саарбахтаһан суох. Билигин намну боронса металлар бу барыта баһарылыннылар баһалахта финалларбыт сразу хаҕаланаллар да. Финаллар сразу хаҕаланаллар. Ол кэмигэр Алексей Анисимов уонна Егор Кудрин билин да хаама дьаллар. Ойдор оннук маккүсүлэрэ. Онтон онно биһи көһө була билин ди. Ону көрө олоруха финалларга дылы. Дәрә. Егор Кудрин көстүбэт. Онотон финаллар манна интирени иһитиннери келле. Ырахан янатан сағылылар. Ол эметон логично яха хөптө. Тоҕо диэн кинилер билин. Кара таатта барыта финалистах, олехин ону туох вишенка на торте курдук хааллар. Ох, ону буолбатах ырахан янаттар абсолютка биле. Хонняннар диэн. Ата холуур абсолютно төт жастан дедин да. Үргүччө барар бу толады. Ата эмир. Би тоҕулаппыт. Ону И видим, что Иванов Аял, Нюрба, выигрывает этот забег. Руфов Михаил вторым финиширует. Предварительный забег. Финалы начнутся 12:10 девушки. Юноши 12:20. Женщины, мужчины. Кто попал в финал, расскажем чуть позже. Дәрә киһи ветеран диэҕин тыла оҕоллубэт убайдар бут иккис иккис мастары таққан олордулар. Ким Марын Алексей Анисимов тахаттан ылан баран кыйбыт эбит диэн баһарбыттар. Онно Девлин Алексей Анисимов иһиттен ылла. Дәрі Алексей Анисимов Верхоянскай, он Егор Кудрин орта, опа, он иккен олақсаннан кыйны сидehen Алексей Анисимов борон сәмәтәлі бұтынан әме ағардылан кәбе. Быйылғы 15 килоға республика чемпионынан болбута. Онна Манчары борон сатын әме төхігер кәтер ческе тигісті, дені деққа. Дара ветераннар бытыгар. Тоғохон 5 килоға борон сәмәтәлі бұджағыға кыһыл муннуктан биһиға Бөтүр Бопоп Горнай, онна келинитары үйәһә бүлүттен Валерий Хавна, бәлемненектері Сергей Никитин Өлүөхүмэ, Баһалай Алексеев Чурапчы андайды чөмбүйені. Око, дара Валерий Савна батакылыр, онна Ахсан Бинога. Шестая дорожка Тихонов Миргон, Амгинский улус. Седьмая дорожка Иванов Ким, Сунтарский улус. Восьмая дорожка Сафронов Айсен, Верхневилюйский улус. Бүгін иттен жағы 95 килеген иттен Ыарахан ыяханнах ветераннар бытыгареме борон сәмәтәлі бұджахылар хағалынықтара Любомир Николаев үйә бүлі Анатолий Байшап Амма, Жулстан Ажыков Нюрба, Кип Бөбәкин Усалдан. Ал кәмге жаманна Валерий Савнов 1-0-га кисini бахалан көһүлән һер. Эйтеннери бар. Финаллар оттон барыта билэрин курдук биир помоска бараллар эбит. Онно ону таһынан ол кэннэ тута финаллар кэннилэриттэн Аар Дархан тута ыытыллар эбит. Ээ, бэт эбит. Бэт эбит. Эбиттэн киэһэ түөрт чааһы кэтэспэккэ. Тута ыытыллаллар. Аар Дархан атын финаллара сарсын буолаллар. Аар Дархан финаллара э да мастардыыта. Мастардыыта сарсын буолаллар. Аар Дархан финаллара. Аха. Э дуо. Бүгүн бүппэттэр. Э да. Оппа, ол кэмҥэ уонна Валерий Савнов икки нол ахсаанынан кыайыыны ситиһэн да Үөһээ Бүлүүлэргэ боруонса мэтээли аҕалбытынан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Оччоҕуна Виш массыына хаһаайына бүгүн баһарыллыбат. Бүгүн баһарыллыбат. Сарсын баһарыллар. Онтон программа эдэтэн оннук этэ. Ээ да. Сөп сөп. Ол онтон дьон элбэх дьону муһан олорон харса да буолбакка, күнүстэри буолбакка диэн Солтан. Дьэ иккис боруонсаны былдьаһыыга Сергей Никитин Өлүөхүмэ уонна кинини утары Чурапчыттан Аан маҥнайгы аан дойду түһүлгэтин 125 киилэҕэ кыайыылааҕа Баһылай Алексеев Чурапчыттан таххан олорор. Онно дьэ Триумф уораҕайыгар Литцис Мартинс диэн американиһы 2-1 ахсаанынан абытайдаах киирсиигэ кыайан дьэ саха норуотун үөрдүбүтэ. Баһылай Алексеев Ол Литцис Мартинс диэн киһи били аан дойду хаамай күүстээх дьоннорун күрэхтэһиилэрин кыайыылааҕа буолар. World Strongest Man диэн күрэхтэһиини. Онно дьэ Баһылай Алексей атаакалыыр. Чурапчыларга өссө биир боруонсаны аҕаларга улахан хардыынан орто. Аар Дархан аатын былдьаһыы финаллара Сарсын сэттэ чааска ыытыллаллар. Ону тэҥэ хапсаҕай эмиэ тэҥинэн буолаллар. Хапсаҕай уонна мас аартар ханнары чааһасын киэһэ сэттэттэн финаллара эрэ диэ. Стадиоҥҥа. Сөп, сөп. Дьэ, Баһылай Алексеев олох эрэллээхтик бастакы маһы туура тардан ылла. Табы Баһылай Алексеев эмиэ кыһыл көмүс мэтээлгэ суоттанан кэлбит буолуохтаах. Федор Федоров ханна баарый диэххэ. Финаллаабыта эбитэ дуу? Бу 95 киллээх бэтэрээннэргэ бэһэ хаама сылдьарын көрбүтүм. Бу Валерий Савинов буолбатах кыһыл муннуктан Баһылай Алексеев утары Ок, сана дьэ Баһылай туран стойкалаан түстэ. Этэ. Ол гынан баран дьэ Баһылай Алексеев иккэн олохсаанан эрэллээх кыайын Чурапчыларга өссө биир боруонсаны аҕалла. Чурапчылар дьэ кырдьык элбэх мэтээли хомуйдулар ини. Мин билин Чурапчаҕа институкка эмиэ биир научнай тутаах үлэһит буолар, доцент буолар, мас тардыһыыны эмиэ күүскэ сайыннара сылдьар киһи киһибит. Ону таһынан кини бу дойдуну кэрийэ сылдьан араас семинардары ыытар. Араас дойдулар омуктарга семинардары ыытар дии. Ол кэмҥэ дьэ Дьулустан Арчаков уонна Ким Бубякин киирэн киирсэн эрэллэр. Коко дьэ. Ким Бубякин ити хамсаан биэрэн сыыстарда. Дьиҥинэ оннук улахан доруобай эмис дьонноруннук утары хамсаабакка кииристэххэ дьиҥинэ тыыннары түргэнник быстыан сөп. Ити хамсаан биэрэн да бэйэтэ бэйэтигэр куһаҕаны оҥостон кэбистэ Ким Бубякин. Бу ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэрбитигэр боруонса мэтээли былдьаһыы буолар. Манна Любомир Николаев уонна Анатолий Баишев киирсиилэрэ буолбатах быһыылаах да, киирсибэтэхтэр быһыылаах, хайдах эрэ. Это бастан эр дьоннор финаллары болалар олох кып-кыра хаалла. Билигин аҕыйах мүнүүтэнэн саҕаланыаҕа. 105 килиттэн саҕалыыбыт. Онтон 125, онтон ыарахан ыйааһын, ол кэннэ дьэ салгыы кыра ыйааһынтан саҕалаан, онтон кыраҥаттар, онтон уолаттар. Барыта биир помоста. Дьэ. Наһаа үчүгэй. Онон тутан олорон ханна да көспөккө. Биир помоһунан көрөргө наһаа үчүгэй. Эйиэхэ да үчүгэй, эйиэхэ да үчүгэй. Дэрэ Ким Владимирович Бубякин. Дэрэ да бар. Опа! Элита сөлнөн хаалла. Эс хайда бу судья хайдах буолла. Эс инник наложение хуохата. Ыраас кыйыы. Инне Уус Алданнар холобур эти кубик көтөн кэлиэхтээх этэ ол иһин. Да, Семен Олесов тута протест суруйа. Туран кэллэ Иван Степанович Готовцев эмиэ. Маннык даҕатын эттэххэ түргэнник маннык мас субуйулунна. Инник субуйуллууга наложение хаһан да буолбат. Маннык өр баайа маны тутуһан баран сыттахтарына биирдэ буолар холобур. Инникке киһи успейдаан илии-илиигэ баайсыбат ин биир. Та билигин судьялар хатылааһыны көрөн бараннар эмиэ бигэргэтиэхтэрэ ону туох даҕаны мөккүөрэ оһох кыайыы буолла. Көрөбүт. Бу Дьулустаан Аржаков атаакалаан иһэн бу туук илиитэ барда. Уонна бу ким Бүбээкин илиитэ олох арахсыбат эти. Ким илиитэ бэйэтэ үөһээнэн барда ити. Дьулустаан Аржаков диэн. Ыйааһын уолаттара дьолго финаллар саҕаланыахтара. Ол кэнниттэн оҕолор, дьахталлар, ветераннар уонна эр дьоннор. Оннук эбит аха. Сөтөгөл программаны, финальный программаны бигэргэтиэхэйин. Мастан 105, 125, онтон 125-тэн үөһэ эр дьоннор, ол кэннэ оҕолор, ол кэннэ дьахталлар, онтон кыра ыйааһын эр дьоннор. Кыра ыйааһын эр дьоннортон саҕалаан барар. Эмиэ да сөп курдук дии. Ну, хаччы көстөн. Икки аҥаардыын дьалын тутан баан тураллар. Тэннэ мин биир бэйэм көрдөхпө мөккөр хоох. Тихонов Нергун, Амгинский улус. Анатолий Баишев ол иһин бырааһынан уһулунна диэн бэһэ истибитим. Онон Любомир Николаевка быһа кыайыы бэриллэн Любомир Николаев Үөһээ Бүлүүлэргэ өссө биир уочараттаах боруонсаны аҕалла. Бу мөккүөр хоох ахсаан биир бииргэ. Уонна Сэрэбэй. Сэрэбэй, аха. Сэрэбэй хадах түрүн. О, Онна Дьулустан Аржаков теке барда. Сэрэбэй. Дьулустан Аржаков Ньурба. Республика былырыҥҥы финалиһы болар да. Ол Покровскайга ыытыллыбыт республика чемпионатыгар күүстээх дэһэкин турнирыгар полуфиналга Анатолий Баишевы кыайан турардаах дии. Анатолий Анатольевич Баишев травмата наһаа элбэх быһылаах уопсайынан абытай ыарыыны тулуйа сылдьан хамаанда чиэһин кэлэн иһин биир хас сыл аайы көмүскүүр. Нэрэ ким Бубякин. Дьулустаан Аржаковка сэрэбэй түбэһэн кини кыайбыт сириттэн иһиттэн ылан олорор. Отоманы кааҕан көрдөхө сүрбэ хэтте финал барды. Сүрбэ хэтте ыйааһын бар аха. Сүрбэ хэтте финал булуота. Аха сүрбэ хэтте финал. Отой эмиэ туспа көрөхтеһи курдук бутта. Ол гынан барата барта финал булла. Аха барда кыһыл көмүһү битте. Дьэ, уолаттар түстүлэр. О, Дьулустан Аржаков. 2-1 ахсаанынан кыайыны истиһэн Ньурбаларга боруонса мэтээлэ аҕалла. Эмиэ сытыы киирсии буолла. Хас биирдии медаль күндү, хас биирдии медаль наадалаах спортсменҥа чуолаан уонна кини хамаандатыгар. Тыһылар Манчаары сүрбэ иккис оонньууларын дьэ киирсилэрэ санатабыт 105 килеттен саҕалыбыт ким да тугу да куоттара илик. Бу кэннэ 125, ол кэннэ 100 олох ыарахан яһаннаахтык кисиэхтэрэ. Онтон дьэ аны оҕолортон саҕалаан кэрэ аҥардар, бэтэрээннэр, онтон дьэ эр дьоннор кыра яһаннара. Дьэ бу финалга Дмитрий Попов суоҕа дикти баҕайы дии. Ол гыммата бу уолаттар тахсыахтарын таҕыстылар. Иннокентий Федоров оттон бэйэтин киисилэрин барытын олус эрэллээхтик ылла. Хата эрэ олох бутта сиппи хоппут. Онон кими да уһуннук олордубакка. Онтон дьэ Семен Степанов доҕоттор Тааттаттан төрүттээх билигин Дьокуускай куоракка стоматологынан үлүһүйдэр эбит дии. Ээ дуо. Оннук эбит тиис бырааһа. Орел эбит. Дьэ, онутан бэһэ главный сүрүн сенсацияны оҥорбут киһи буолар. Киһи буолар. Манна дьэ то бу Иннокентий Федоров саамай чыпчаала да 21 сыллаахха буолан кэлэн ылбыта. Онно Иннокентий Федоров дьарыкка даҕаны урут киисиилэригэр Хэмэн Степанов олох олордубат этэ, бэйэтин чыпчаал муҥутуур чыпчаалыгар бардылар. Онно дьэ опа! Семен Степанов. Дьэ да. Ыарахан яһаннаах олга түргэн хамсаныынан барда дьэ. Ону ким үчүгэй эппит этэ Иннокентий Федоров о ти сүрбэ биир сыллааҕа олох маннык кимиэхэ да хоторбокко бара турарын булу диэн санаалар кииртэлииллэр этэ онтон оһон киирэ олох Толох нырыктааҕай чыпча оччолорго бу Иннокентий Федоров миэхэ тренердиир этэ иккиэн тэҥҥэ дьарыктанар этибит олох кини хотторуо диэн кырдьык хатан санаан хараҕыгар ойуулаан да көрбөт этэ. Онтон трамвайна сылдьыбыта. Трамвайна сылдьыбыта. Онно ити билигин кини таксилыыр дии Ленскэй, Дьокуускай хайысхатынан Дьокуускай, Ленскэй, Ленскэй. Ол онно кини элбэх баҕайы сэниэтин, бириэмэтин биэрэр. Оннук була. Онно бу Манчаары иннинэ кини бу балтараа ый үлэлээбэккэ дьарыгынан эрэ олордо. Онно ол үлэтэ бу түмүктээх буолла диэн этиэххэ наада. Ол онтон Семен Степанов инники иһэр. Семен Степанов отто бэһэ Дима Попову кыайан кураж та хаппыт буолуон сөп диэн этиэххэ наада. Дьэ. Дэрэ бардылар Попов. Семен Степанов каддар маспыт атаакалыыр курдук. Иннокентий Федоров тоһуйар. О, кунна. Опа! Олох бэркэ охсуоста. Икки ол ахсаанынан ыраас кыйыны ситиһэн Хэмэн Степанов дьэ бэйэтин спортивнай карьератыгар саамай улахан кыйыытын Манчаары оонньууларын чөмпүйүөнүн үрдүк аатын ылла. Онон эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин түгэни туһанан бу уолаттары абсолютнай түһүлгэҕэ иһин биэрэсти биирдэ көрөрбүт буолуо. Бүгүн Иннокентий Федоров эмиэ онно суруттарыа диэммин эмиэ бүк эрэллээхпин. Дьэ да бастакы Манчаары кыһыл көмүһэ онньонно, кини хаһаайына буолла, оттон таатталар үчүгэйдик хаалаатылар. Үчүгэйдик хаалаатылар. Кыайан кыайда. Онно дьэ билигин мин биир бэйэм хаамай кэтэспит финалым хаҕаланыаҕа. Никита Татаринов Таатта Ытык Күөлэ ханнык да дэриэбинэтэ игин буолбатах, бэйэтэ төрүт Ытык Күөл ыччата уонна кинини утары Үөһээ Бүлүү Тамалакааныттан төрүттээх Саха сирин Россия спордун маастара Эрчим Баппаҕай. Олорун бу 125 киилэҕэ Калуга ыччата баар Иван Галкин диэн. Кини баар буолан бу Эрчим Баппаҕай хомойуох иһин пока аан дойду чемпиона буола илик. Вячеслав Попов, Айсен Атастыров Мохсоҕоллор буолбуттар. Мохсоҕол спортивный клубтар дьэ. Никита Татаринов улаханын бөдөҥүн көрүмэн диэхэ кини икки эрэ тыһыынча сыллаах төрүөх буолар 25 эрэ саастаах онон Кэлэр Манчаарыга даҕаны кини 29 эрэ буолар, дьэ тыллан халлан кэлэр бириэмэтэ. Ыарахан иһэҥҥэ хаамай оттон туох кэмнэрди? Эрчим Баппаҕай даҕаны 94 тыллаах төрүөх буолар кини 31-игэр эрэ сылдьар. Бу ыарахан ыйааһыҥҥа киһи туох дииллэрий спортивнай олоҕо уһаан биэрэр иһин биир. Ыйааһын игин түһэрбэттэр, хайдах баалларынан тото-хана аһыы сылдьан киирсэр уолаттар буолар. Ото Чолоон бу хапсыыга фаворитынан биллэн турар Эрчим Бапаҕай ааҕыллара буолуо. Бүтэһигин Кузнецов бириһигэр Үөһээ Бүлүүгэ Аар Дархан аатын былдьаһыыга киирсибиттэрэ. Онно бэрт сыралаах абытай киирсиигэ 2-1 ахсаанынан Эрчим Баппаҕай кыайбыта. Тэҥ киирсии буолбута. Ону таһынан бу бэһэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн эмиэ уолаттар биир да маһы биэрбэккэ эрэ барыларын утарсааччыларын икки нол ахсааннарынан уһуннук олордубакка эрэ. Дима Попов бинилтер болорор, дождевик кетен доғырыр атыгар. Эрчим Баппағайгаттан эме надлаах сүбелерин эме тиредибите болу. Бәбелеригеттон атыстаха жаннар бытта секунданнаһаллар. Олаттар атақтарын таңыстар олақ өңгө тие үйдік жөйбі. Жома. Наскылара бира жома, бира найк. Оны тады шортиктар эме бытта бир тиги бир күйөхунна кыһыл. Курдарын араңгатын эбейт. Табаха Никита Татарина бөтен хады букуту кене тарпаға тутар, онтон дэ Эрчим Баппагай абытай атакующий стилях мажины болар. Түстелер. Жара. Тоғы түһен кәбісті Эрчим Баппагай. Старт ары ери. Қандара мен көрдім. Баппагай. Баппагай түттен бар курдук көрдүм. Инне арай таатталар туораттан устар киһилээхтэрэ эбите буоллар кубик барыктарын сөп курдук огунан баанта мөккүһэ барбатылар уолаттар. Бу көрүккайнара бу эрчим өттүттэн барды диалог. Болной эрчим өттүттэн барбыт эбит. Ол гынамараттан маннаттан секундан тута көрен барапатак булагана ди. Барапатак буллагана. Эрчим Баппагай дойдутугар ыдыллыбыт. Сүрбэхис Манчара нюларын ардар кана болар. 2017 халлаққа. Дара билигин Эрчим Баппагай эттеме хэрайдаққа маха исе түттен талары олы кини эхиттен олан кайта. Сынняна туралар ду протест көрөлдөр ду уһун тохтобул уһун соҕус тохтобул болла да. Де, тохтобул батаға бит. Олар кис қапсылдыры олорун олордулар. Финал. Финал. Кыһыл көмүс медали бутчаһы. Санатар үй болғаттан Чимба Пағай Манчара нюларын сүрбейс Спартакиадатын кыйлағы болар артархана Уайтта Алла хади. Ол кенеттен же ағы сылас бі дебет. Уже ағы сылас бі. Қандар ол күн бәғая құдды. Дебін. Таннада күн бәғая ол бұтарттан хатырдан. Ачалыга әдер дәһеттен артархан бол бу дебет Чимба Пағай. Сүрбе хүгер хүбе дүрдүгер хиттен. Ятан Эрчим бигидер барата Харасхан бүгүн үһә бүлүттен аны ырхан иханга хапсагайга көмүскүр үһә бүлүчүн онотон үһә бүллөр эти хапсагай ардар хыныр кине хап күскө хотаналар. Кине Осетияга үйренер да. Осетияга үйренен бүтетте. Бүтетте. Ну быйыл тан Россия чемпионатын бехен куана отутуунна. Ите Осетияга баран күскө билинне теңнэх улахан бухады дыргыта дебистенге кийсен бэх күрөк тейлери студенческий ен толан күрөк тейлери кайтала. Аччым аччана да аны быратыгыр ылжа барар эбит. Уруккутунан Николаевтар деннер бу болаттар. Онда бу кален бары баппага денге булар бит. Ок, не. Эре Никита ванда нягайтын нада. Чым баппага олох эстәре бөлөм олорор, того түһәри. Та Никита эме бета такалын нада. Вот стилен нари уларта бе тоголан белитебитинде. То бу күс кирер, бир яхана таққар. Ровно сүүс сүтбе киле болбут. Кини эр жоңго оголоттон бастаан таққарыгар оҕоҥ киссе таҕалаабыт. Онон номно төрдөн киле улаатан. О, Никита тарбаҕа Тарбаҕа баран баран олорор ди. Ата маннык. Серетите хопта, бу серети лан баран лучше быта. А, бырас бырастан иң ола баран олорор ди. Тупакка олорор ди. Бу. Ытта, ориен. Толуй дөнөр, бытта. Биһи даҕаны онну баҕардыбыт. Да чэйинэ yok киси. Инэтэ диэн биспиттер ула холобур Эрчим Баппаҕай тоҕо түһэн биһиэхтээх этэ. Онна Наталья Леонтьева, Куоппут, Куоппут Сунтар кыыһа үс курусалла. Онна Бут Надежда, Таатта кыыһа. Дэрэ кытаатын. Эрчим бэлэм олох үчүгэй эбит. Аар Дархаҥҥа оһуоттанан кэлбитэ эмиэ аразы киһи хараҕар бараҕаллар. Быйылгы Федор Матвеевич Дьиктилэр Оу, төбөккө бардылар, Эрчим атакалыр. Никита, опа, 2-0, онна дьэ. Ровно маннык эти Аар Дархан ламан ник олорон эрэ үөрбүтэ ди. Хаттар эти о хацка ло хараппа хатанан ылла. Дьэ тоҕоттор, сүүс килээх яннатарга күрэс төрүт көрүннэригэр Манчаары Баһылай 22 спартакиадатын кыайыылааҕа Эрчим Баппаҕай буолла. Үөһээ Бүлүү Дэлиэхэйэн отон Никитин Татаров эмиэ күүскэ эбиллибитин, сайдыбытын көрдөрдө. Көрдөрдө. Кинини эмиэ эҕэрдэлиибит Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс медалинэн. Тыынын дьэ аллаһыдьар элбэх күүс-сыра эмиэнтэ иннэ барамы буолуохтаах. Старт үчүдү берилинне быһырыга. Быһырыга үчүдү берилинне. Ол гынан баран дьэ Эрчим Баппаҕай туруору күүһүнэн баһыйар эбэт буолан. Сунтар кыыһа, Хайдахтаах курдук Наталья Леонтьева 5 тыһыынчаҕа Россия күүрбэттик призеркатын чемпионкатын Ол кэмҥэ. Дьэ Сергей Фролкин 138 киилэни үктээбитэ ыйааһыҥҥа. 2 метрға чуть тиийбэт оҕуна. Икки төгүллээх Россия чемпионата. 100 тыһыынча. Томпо Аан бухатыыра. дойду чемпиона. Россия хаста төгүллээх чемпиона, Саха сирин чемпиона. Онно кини тура дьэ эдэркээн уол 21-тэ. Да? Денис Федоров. Денис Федоров Нам Эҥсиэли. Боотура. Бу ота кэлин Евгений Попову кытта элбэхтэ илин-кэлин түһүстэ дии. Бу Фролкины кытта киирсэрин мин бу өйдөбөппүн. Өйдөбөппүн эбит эбит киирсибэтэх. Нар Женяны кытта киирсээччи. Бу турар ыйааһына 105 оҥҥа кыранан тиийбэт, 104 8, 104 9 ыйын болу. Бу Сергей Фролкинтан быһа холоон 10 киилэ улахан. Ол гынан баран дьэ уруоһунан сүүрбэччэ хантымыдыр көрө уонтан тахха хантымыдыр. Дьэ холку майгылаах уол эмиэ Денис Федоров. Студент кини олох эдэр. Хотугу Билиҥҥи федеральный университет студена буолар. Онтон Россия тэрдэргэ Аар Дархана дии. Быйылгы Аар Дархана Россия чемпиона. Ити соҕуруу эмиэ элбэх өттө күрэстэстэ. Бытта. Бэйэлэрин саастаахтарыгар. Кытта бахталатта. Ол гынан баран бу чуолаан бу киирсиигэ Сергей Фролкин олох тайдаах фаворит буолар Клавия биир. Бар өттүнэн диэхэ. Өттүнэн фаворит. Ааспыт Манчаары мастардыһытыгар Аар Дархана болар Сергей Фролкин. 17-ҕэ эмиэ буолуон сөп этэ, кини эмиэ саамай күөгэй күнүгэр сылдьар олорон ыйааһыныгар эчиилан кэбиспитэ. Билигин Аар Өрө Дархан бардылар. Хайа бу Дьэ тутар тутар. Олус кыраһыбай хапсыһыы буолла доҕоттор. Соһуччу баһын эйдин дикитаттан улаһарытта Денис Федоров олорон это бу Сергей Фролкин Төбөтүн короннойуга дии. Тарбаҕа тутар буолар кини холобур били ыарахан ыйааһыннаах уолаттарга тутар тарбахтаах киһи ахсааннаах дии. Онон бу уолаттар ол икки уолаттарга киэннэри баар. Тарбахтар тутар уолаттар иккиэн. Матлааны көрүөхэйэн бастаарты сүбаты ылла Денис ол гыммат төттөрү тягатынан хоттордо онтон ити туора сытынан. 2014 сыллаахха республика чемпионатыгар Дмитрий Попов уонна Сергей Фролкин 90 киилэҕэ финаллаан тураллар. Онно Дмитрий Попов 2-0 ахсаанынан баһыйа туппута. Ол кэнниттэн дьэ бу Сергей Фролкин эмиэ маарын этэн аһардыбытын курдук тахсар ыйааһыны туппакка таһааран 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 бу онно ото Сахабыт сирин биир саамай күүстээх мажинтал. Уедет в Нерюнгри Федорова Оксана выигрывает бронзовую медаль. Василий Манчары. 5 тыһыынча метрға дьахталларга сүүрүү буолан ааста, оннотон Сунтаартан кус быһый дьэ Наталья Леонтьева. Хебилин аҕалаабы курдук этилэр 12 ҥаар куругу сүүрэ оҕуслар. Дьэ да, бытты да. Аяқ мүде бу финалдар болотырында. Финаллаабыттара. Аллар сүүрэллэр эбитэ. Бэйэ 5 километри хаамтахара. 5 километрден 400 метрлээх стадионга 12 аңар курук болар. Бу сыспа болар. Надежда Гуд, Наталья Леонтьева, Федорова Оксана. Иккис месте Надежда Бут денелер. Үс месте Наталья Федорова Оксана. Федорова Оксана. Мастер спорта международного Явлыктар. класса. Иккис мастары оттулар. Осен Найк наскы тоға бит, в тренде. Баттағы. Финалисттар бары. Бүгіннен олаттартан салып бұд, олаттар финаллары. Ол кемге бу Ырхан Янақтар сыняна барықтары. Артархан хатын бұл жайыға белімдене. Бәкке ортада тұрып күрдік. Сергей Фролкин уонаға сыллаққа ме триумф ораға игарытылуыт андайдуга кайын турардаах. Ыархан яхынга онно кинеме самай муңутур чыпчаалыгар тиен сылдьар кэмнерете. Кини билин топпоҕол олорор үлэлиир. Сыспап булахпа дюша директора да кини охта. Ол буячы. Эте, ото кини директор датанан ха туга барандар эбит. Жарыгар беремет агай кылыр улин ари туох. Оннаа соҕуслаа. Серети, Сергей Фролкин, чо болдун деді да. Тора ничего баты. Сергей Фролкин Сергей быйыл Фролкин кайтаҕан эмиэ эребейден Да, бытты да. хахыны белэхтааччы де. Республика финалыгар быйыл Евгений Попова 2-1 ахсаанна кайбыта. Жабеттағы финал болбута. Хы гаватан түһәрбүтэ. Сергей. О, чапардалы хода Денис. Хода! Айда бу. Эриен бисте. Денис Федоров. Намнар барбыт ден. Ден Федоров ден кургар ата хурулла хаттары бит. Да-да, олду ол бутта. Эдер оға таққа молодец. Сирия қара турбут. Авторитеттері ең білінмеді бит. Куттармадақ. Оны старт түшөтү берилинне тебистеңге оннотон тарпаға туппата. Бутта. Тоғы төмен бис. Оны билетон серебе кимияк түспүтүн өйдөм көбөкө халуу те. А, та каттабатылар бу то повтор калам қалды қаталағына лехин интрига деп күдік та. Онны мен трейде бит те. Сото билен бер мен хаттары. Инде ким? Айда бұраған әрі. Э, хай бу тух бар кубиктер хох те. Фрукина кубиктер хох, челлендж бар кутар булах ден. Бу Виктор Декалап тренер болар Сергей Фролкинга. Силовой түгәндә күскә үлели. Ахсан бир бирге дедлер. Bir бикке, ха, bir бикке. Нәмәккәре хок кудыгы Оннуга, старт бутта. сүтүк бар бута. Абу Лев Новгородов бутта да. Бәте бәтне аттан. Кален. Иккис хомустаах нэһилиэгин аҕа баһылыга Онтон токуйда тахаттан Денис иккис хомустаах болу да. Бу чоп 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 диэн сабагалаах Нам көрөбүт. нэһилиэгэр Лев Новгородов баһылык болугуттан иккис хомустаахтар ыныртык албаанилара. Ти баһалай чемпионын гаран ылан тренер таттылар. Чоропчугул али хамны хырттагали баһалай. Бәйте таттар ары кини чоропчуга күтөт онна тренер дырыда онун гаран ыланнар да. Оҕолорго даҕаны нам командата эмиэ күүһүрэн эрэр диэк. Сергей Фролкин брастанар болла. Оо, сеп айаҕаһын туттар. Йоҕон туттар, ха. Мастарды олороннор аны йоҕостура тостора бутта. Эти курга курга баттаталлар. Эти курунар кытаанах. Аны эти ойоҕос тики түһүүлэригэр курдара тос ойоҕостор тос быһыйла тос тостуорду. Абытай ди. Да, балай. Э бу. Денис Федоров я киси салганар Второй болла. хомустахский наследник ден сибитерлях Денис Федоров. Тайбы кудукта. Онтон саната хоттон кини ти проект наследтен бар эте. Онно то кыттыбыта болу да. А, кытта хырттага же. Маст билили билин киллер кинини. Ол проекта хатар була та болу. Белинеттен булан уланна да. Билин то Манчары финалыгар номно да оттар. Онотон билиги туруна психологический Өттө хайдах эрэ бу Денис Денис Федоров диэн курдук. Оннотон хантары тирен харан көтөхө туруммут. Бутта Сергей Фролкин бу хатара саабыта секунданнар бутта. Хата хата диэбитэ бу. Ол кимнах тураллар те. Этер оҕолор тураллар дигэннигэр. Бехин финалисттар тураллар бала. Шөбаты барсалар лох чуп чугас. Хата кынабын диэбит. Хата кынабын барсалар. Сахыл нэһилиэгиттэн. Сергей Фролкин Томпо Сахалын нэһилиэгиттэн. Ирина Савельевна тан хаджадди. Кини саҕалаабыт көрүҥэ волейбол. Волейбол. Остин диэн үчүгэй пакеттаахтар. Ата не магнезия үле қалың хоңғыс пакеттаах буолан наада. Тестен хааллаҕына. Үчүгэй пакет кимиэхэ баар диэн вопрос үскэй буолуохтаах, ону дьэ булан ыланнар. Хаачыстыбалаах хоҥос пакет диэннэр. Маҕаһыын пакета эйин бассыбат. Түггэ маатик тестен хаалар. Маешка дьэ. Продукта пакета. Дьэ. Нера курун курун им биир кэтте. Фрукун бэлэммин диэтэ. Ойоҕосторун өлөрөн баан обычно курдорун устан биһээччилэр. Икки фрукун им биир куру кэтте. Арааһа Сэрэбэй Дениске кэббит быһылаах. Сергей таһаттан көрдөрөр. Кэтэһин олорор да. Э, иттен көрдөрөр. Серега кэббит эбит. Сергей Фролкин кэббит эбит. Сэрэбэйбит. Онтон арай Табыгастаах өтөрөри бытта Фролкин хәдиэхэ сөп талбыт киһиттэн иһиттэн ылан бастыгытын кыйбыта. О, бардылар Сергей Тайкалыр Денисов. Табистан киси. Молодец. Сергей тон биһэ Сергейге олох түгени восстановить болун бағарабыт. Сүтү массажтан мускуен берин улгутон сотороттан жанынан биш. Ардахан кирин нада. Да-да. Өттөр ай быһалаада. Күскө жеребит. Очолған кейде. Онны ырыны тулуй хаджаран көрүккө бутты да. Уолаттара турарга көмөлөһөллөр. Ато Сергей Фролкины биһи эҕэрдэлээн бэйэбит Манчары бүтүндэ. Кыһыл көмүс оны хадары кыйытын амтанын миэстэтигэр хайдары хайабата балааппыт да. Үс төгүллээх Манчары ньыларын чөмпүйүнэ буолла. Үөһээ Бүлүү Бэрдьигэстээх уонна бу ытыккы. Оны таны өссө аны Үөһээ Бүлүү Бэрдьигэстээҕэр эбиитин аардарханнаахпыт да. Горнайга аардарханнаах. Горнайга. Ардай тардыа. Стартын бекке алла. Биир да мас тостубата дии. Тостолик баһала. Тостолик. Тыктаҕына. Тостубатар берт диэн бэйэбит тоҕо диэн мас тоһуннан эмиэттэн спортсменга. Эчэйии буолуон. Эчэйии буолуон сөп. Илиилэрэ хайдыан. Дара 50 килилээх уолаттарбыт. Дара доктор уолаттарбыт кирибит уолаттарбыт уолаттары бэһэ интен үшүтү көтөрбөккө жабыт онон билин көрүхайын. Таатта ыччата онна кинилери Чурапчыттан. Онна финалисттар бут тугу бар ди. Протокол барыта манна. Шибат скрепкалым бар якынна. Бүтән калды. Дәрі Эрхан Семенов Чурапчы. Мишель Мандара бұнда Эрхан Семенов. Дәрі старт бәрілінде Эрхан Семенов стойкалы. Аллах арыллахтик. Бу уолаттар осанан кишилere ындырык чагылхайды бара турар биһеттен бу. Түрген түргенник барар ди. Оннотон ыгылара кагылара уолаттар олох тутта капта жалара эме көрөкү үттэх серкех. Эрхан Семенов. Батак бу бу уолаттар үксүлэри онус 11 класс уолаттара ди. Онон бэһин килэлиэн кыра ыйа 6 килэҕэ тахыахтарынаада кинилэр дьонно 1-2 сылынан 6 килэҕэ тахыахтара онон да арыы ыйааһыннарын таһаарыахтарын наада курдук. Таарыахтара этэр уолаттартан. Дьэрэ Чурапчы уола хаттах курдук стойка иэн албаһын оҥорбутун. Оппа. Мичел Мандаров Эрхан Семенов. Мичел Мандаров Татта баайаҕатын ыччата. О, Олох эрэллээхтик 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситиһэн Чурапчыларга аан маҥнайгы кыһыл көмүһү Эрхан Семенов аҕалла. Көрүмүөхейин олох киһилэр. Онтон дьэ бэйэтин спортивнай олоҕор эмэ биир улахан ситиһии буолар булабыт да. Аны кула олох үчүгдүк ити стойкайын албаһан оҥорор эбит. Билиэтэтибит, көрдүбүт, иһиттибит буолубут да, өйдөөтүбүт харахпытыгар. Былааҕын тутан баран круг почета диэн буолар да. Кини оттон онно толору бырааптаах. Бытта кини дьоллоох түгэнэ буола турар. Оло хараҕын тиэрэ көрбүтүнэн киһи Чурапчы сылаҥын ыччата буолуохтаах сыспа буолахтар. Драгунов Константин. Эрхан Семенов. Дэрэ 5 килоҕа Максим Иовлев Таатта. Онно дьэ бу кэнники сылларга оҕолорго тэҥнээҕин булбакка сылдьар Айтал Слепцов. Бу Айтал Слепцов диэн ити Егор Свинобоев племяннига буолар, двоюродной быраата буолар. Тумул, да? Тумул, Егор Свинобоев. Таатталар Таатталар икки сыйааһына субуруччу финалистары таҕыста. Бу Айтал Слепцов сыспа буоллахпына оҕолорго республика үс төгүллээх чемпиона, Россия икки төгүллээх чемпиона. Улаханнык хотторо илик уол. Ынырык универсал тутан да кииссэр, тартан да кииссэр. Аҕыйах ылынан да 6 киилэҕэ эр дьоҥҥо элбэх киһи көлөһүнүн тоҕор уол. Буолан хаалан туруктара дии буолтара. Онда бу эмиэ буолуохтаах курдук ахсаан биир нолга. Олох абытай уол. Тренера Дмитрий Устинов. Уол оҕото этэ бу Айтал Слепцов. Киһи мин да харахпар хатаммытар атта бу оҕолор күрэхтэһиилэрин комментатордаан ыыта сылдьар кэмнэрбэр олох маннык кылбар киирсиилэри оҥорон. Стартын куоттаран да бистэҕинэ ынырык кылбардык көмүскэнэр холобур. Биир нолга Мэҥэ Айтал Слепцов көрөбү кудута. Инники иһэр. Таатталар уолаттар кеме финалисттар элбэх. Иовлев Максим диэн. Бу эмиэ Ростах баал ыйаһын бааты түһэрбит быһылаах хэрэ көрдөххө 5 киилэҕэ. Күшті бәкінде дөдөттәһәҗәр Айтал Слепцов. Максим Иовлев bir улахан ситиитэ Манчаары финалыгар. Оҕолорго финалга кый, оҕолор күрэхтэһиилэр. Дера иккис мастары киирэн олордулар. Айтал Слепцов иһиттэн ылбыт кини эмиэ уонна газ диэн албаһы олус кылбардык ок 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 дера эмиэ бу икки нол ахсаанынан кылбар кыйын истиһэн де бу улаханнык аңарбакка эттэххэ оҕолорго хотторуута суох арааһа оскуола бу оскуола сааһын бүтэһик күрэхтэһиитэ буолла быһыылаах. Онно аны күһүн буолу арааһа саҥа ааттар түһүлгэҕэ көрөрбүт буолу 60 киилэҕэ. Уже ыччаттары кытта киссиигэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Уол оҕото. Былаахан былааҕын дьэ. Молодец баайаҕа. Сөй баты бу тустулар олох истин истин баайы бытта. Драгунов Константин Хаҥалас лидер Ощепков Айтал Да, оны. Бу көрөн көбү. Старт бэрилиннэ. Онно бу тардан иһэн газ диэн албаһы оҥорон. Дэр онно бу эмиэ оҕолорго биир кэтэһиллибит финал буолуоҕа. Эмиэ оҕолор бу Аял Гуляев оҕолорго республика төрт төгүллээх чемпиона, Россия үс төгүллээх кыайыылааҕа Аял Гуляев. Эмиэ бу Айтал Слепцов аан дойду чемпиона, Азия оонньууларын чемпиона. Бу Айтал Слепцов курдук гынан баран кини биир ыйааһын арыы үөһэ киирсэн оҕолорго эмиэ хотторуу хомолтотун билэ гол таҕыста. Онно кинини кытта бу куруук финалга көстөр Дьулус Андреев Горнай. Бу эмиэ биир сытыы киирсии буолуоҕа, уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтэһии аайы финалга көстөллөр. Ол гынан баран отта кэнники сылларга Аял Гуляев наар баһыйа тута сылдьар. Горнайдар эмиэтон Александр Павлович Соловьев үс финалистаах эбит бу туохха уолаттарга. Аял Гуляевы көрөн. Да. Айаал Гуляев олох. Оттон мен Айаал Гуляевы биһими эр дьоҥҥо эмиэ күүтэбит. Кини номно быйыл 21-дэригэр тылаһаастаах ыччаттарга республика чемпионатын кыайан баран сылдьар. Бу сезон бэйэтэ 10 суох эрээри. 18-таах 18-ын туолан баран сылдьар, быйыл оскуолатын бүтэрдэ. Уонна эһиилгэттэн Уус Алданнар эр дьоҥҥо 60 киилэҕэ уже федерация кубогар игин бу уолу олордоллор ол. Бу кини оҕолорго спортивнай карьерата бу Манчаары Реметаля копилкатыгар хоох кыһыл көмүһэ диэххэ сөп. Туох олох күрэхтиһэ аайы хотторбутун истэ иликпин Айаал Гуляевы. Оннугай. Республика буоллун, спартакиада буоллун, Азия оҕолоро буоллун, Россия буоллун, аан дойду буоллун. Бартын кыайа даайт. Онто билин дааны олохчуга сылдьар Манчаары. Биир нолга оҥорон, мэтээл аҥаарын сиэбигэр угунна. Бэһэ кэпсэтэн көрбүтүм, кэпсэтэ сылдьыбытым олох увереннай баҕайыта. Мүччү туппаппын диир. Бүтэһик оҕолорго бүтэһик күрэхтэһиим онон хайдах да балаһыанньаҕа кыайыахтаахпын диэн кэпсэтэр. Онон федерация кубогын хас да төгүллээх эмэ туга буолла? Полный төгүллээх оҕолорго үөрэнэһиннэ. Быттыр. Мас тардыытан туох баар кыттыбыт күрэхтэһиилэринтэн. Суоттар. Мирослав Усататтан Россия кандидат Олох арыллаах кисер. Бириэмэлэринэн 31 15 32 минутаны адьаппыттара. Бу Дьулус Андреев эмиэ аччахай абытай тяга уол диэн кэпсииллэр уолаттар. Эр дьоҥҥо таххан эмиэ тыас таһаарыа диэннэр этэллэр. Ол гынан баран эр дьон диэн эр дьон олох атын холобур. Дьараас тарбы барына бу бу Дьулус Андреев бэйэтин диэки чуйттарда олорор. Хайла стойка манна стойка көрүөхтээх. Аха. Хайла. Айаал ыппат. Şu байтык көмүскэн олорор, көмүскэн олорорун көрбүтүм ахсааннаах маннык Айаал Гуляева. Дьулус Андреев чара барбыт, ол хаан буолбут. Таханах дуоте. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Бэт оҕуста олох. Көрөн, көрөн, көрөн баран онно дьэ Семен Олесов дьэ. Онно дьэ, о, Петр Николаевич Петр Иванов дьэ. Киниэхэ баран хайаттаах ататтан бутта. Онно дьэ. Айаал Гуляев. Хотторуута суох оҕолорго эмиэ бүтэһик күрэхтэһиитин түмүктээтэ Айаал Гуляев. Дьулус Андреев эмиэ улахан ситиһиитинэн эмиэ Андреевит Айаал Гуляев дьэ. Кини дьоллоох сыралаах түгэнэ. Оннук иккис хапсыһыба солох күүскэ барда. Онтон эмиэ ырбат сустулар. Ата буолаттар олох албахта күрэхтэһии финаллаатахтара. Салгыы 6-5 килэҕэ көһөн тиэбит. Строев Таатта Алексей Ефремов Горнай. Эмиэ биир Горнай. Горнайдарга Александр Соловьев бытта үлэлии барыгыттан дии. Ити Сэмэн Борисов бытта билиэн саамай тыгаһыттар сулуһа. Манныгы хараҥаччыта. Яха оното буолаттара. Манна ныр кылбардык оҕуста дии. Бу. Өссө биирдэ хаайа. Олох хара хараҕын кутобулу көрөмөн бытта. Олорор эбит. Ок, сенаманда. Хай бу уже бүтөх суутта Ньургун Неустроев Таатта, Алексей Ефремов Горнай кисилери буола турар. Александр Соловьев кубик бырахта уонна эмиэ хаччытын хостоон эрэр. Таатта уола Ньургун Неустроев тоҕо түһэн кэбистэ, ону фальстарт диэн быһан протестата дуу. Көрүөххэ. Эти Ай, татан напурдан напурда ото ыты хуктаах булаадьы холобурдинда. Чө баатык напурда холорон. Александр Павлович Соловьев бэйэтэ национальнай ыччат 17 сыллаах Манчаары 65 киилэҕэ боруонсатын ылан турардаах. Онно биир дойдулааҕа Алеша Стручков балыктаах уола бастаабыта, Андрей Пугачев Чурапчыттан иккис. Онно Александр Соловьев боруонса мэтээли былдьаһыыга Евгений Удины кыайан боруонсаны ылан турардаах. Челлендж көрөр бириэмэлэригэр оттон бу сойботун диэннэр. Оларыгар таҥас катардаллар. Санатабыт, оттон эр дьоннорго үс улахан ыйааһыҥҥа финаллар ыытылла оҕуспуттара. Ол курдук 105 килэҕэ Семен Степанов чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта Таатта. 125 килэҕэ Эрчим Баппаҕай Никита Татариновы 2-0 саанан кыайан чемпион үрдүк аатын ылла. Онтон 125 килиттэн үһэ уолаттарга эр дьоҥҥо Сергей Фролкин Томпо. Сергей Фролкин эчэйбэтэх эрэ буоллун диэн баҕа санаалаахпыт. Абсолюткаҕа көрүө этибит. Дэрэ тоох диэн баһаабыттарый? Арааһа кыайыы быһылаах. Спорный эбит олар сразу олордуу эбиттэрэ буолуо да. Э, сирэти биэрдэ дии. Сирэти биэрдэ да. 0-0 режиссерга махтал буоллун. Онотон дьэ 0-0 эбит, онно сэрэтиилээх кыһыл мунуттан тустар Таатта мадьыныта Ньургун Неустроев. Самыт 0-0. Ньургун Неустроев, Алексей Ефремов. Ол кэмҥэ дьэ эр дьонно бутугар 5 километргэ абытайдаах киирсии буола турар быһылаах. Роман Алексеев инники иһэр диэн иһиттим. Константин Дорогунов иһэр эбит. Лидерда. Дөрө онно уолаттарбыт киирсиилэрэ саҕаланаары гынна. Санаами. Дэ да уолаттар олох. Олга мастарын мастарын ыппаттар молодецтарым бытта. Перехват. Бите. Сәрети биэтте ду биэрбэтэ ду. Күөх муннукка биэрдэ. Оҕолор наһаа эмоциональнай буолаллар дии. Дьэ, старт берлинде. О, ко-ко-ко-ко. Команда сборной буоллубут эмиэ. Старт бэриллибитин кэнниттэн хардыылаан уолаттарбыт эргийэн хааллылар. Уонна дьэ, спорнай эмиэ икки киирсии буолла. Ол гынан баран ахсааммыт син биир 0-0-га. Финал диэн дьэ оннук буолуохтаах. Дьэ Опа! Алексей Ефремов ахсаан 1-0-га. Горнай. Горнай ыччата. Муннукка тиийэн ахсааны 1-0-га оҥордо. Дьэ Александр Соловьев олох өссө биир мас диир. Олох. Заряженный диэбит. Оттон ынырык айымнылаахтык үлэһижер санаммыта. Олох хайаан туран. Оо, көрүн ло. Да, да, Кадрдары көрөн ардыбыт. Ноттор. Олох. Баран ол бирге. Анда уолаттар бу горнай уолаттара Александр Алойу ныртык астылар ала. Нар иннилери рукта хадалар. Семен Борисов эмиэ тренерим. Семен Борисов это билин да кини хаддар кини булааннан директорлар буолуктаах. Оннук бу. Бу саас оҕолорго республика чемпионатын Александр Соловьев ыҥырыытынан баран ыытан кэлбитим комментарийдан онно олох оҕотторун өтө мөҕөтөлиир этэ. Тутар диye. Эрэ сүүрүүбүтүгэр бэйэтэ эмиэ олох абытайдаах киисии буола турар быһыылаах. Константин Драгунов 5 сантиметрға олус рағынан қалларын иннике хер кини кэнниттэн кини кэнниттэн кимнээҕий? Иннокентий Колодезников Уус-Алдан уола сүүрээттэр бу. Дьэр ахсаан биир нолга. Ото арбитр үшүбаты мөҕүтэлиир битте. Оҕолор буолан оттон битте. Шөйдүк тутун дииллэр. Да уолаттар ата кыайыы баҕата күүһэ Дьэ, оннук баа була. Бэйэлэрин бэйэлэри удобнай балаһынньаны иһин биир көрдүүллэр, оҥостоллор. Эрэ бэккет. Опа, биир бирге. Строя. Эрэ мөҕүллэр буолла да хайдах Алексей Ефремов. Ефремов диэн олом арааһа мөҕүллэр буолла ола. Эрэ. Эрэ биир бирге. Михаил Попов. Үскемитер олох. Быраатыгар көмөлөһөр. Стартын көттөрөн истэйи. Горнай уола. Эрэ олотарбыт. Ахсаны биир бирге Финал биир бирге болары хаан барын дерин эйна бытта. Серебей кемеге капитенеме бакка хаалу та көтөбөттүлэр. Анан да өктө болох. Яха илаттан көрдөһө көрдөһөлөр уолаттар үһүс мастарыгар. Үс сигналларынан бистилер шүй бады. Серебей араха бу татта улугар капилевич. Онда да Алексей Ефремов күлүскө тутта. Манна улахан Ресей такка хоктаах билигин. Георгий эресеп. Нере стар бердине опа. Да. Нюргун Неустроев. Таттаччада. Татталар же. Өссө бир кыһыл көмүс медали. Ыллылар мас атардыгыга. Оны бэһэтон фражитер этеллер да. Жо бу мас тардыгыта бут наха күстәк планканы туруран бистелер. Оны же би хасын хапсажитер фете фетин нада хатта фолар деннер. Этеллер эте. Же. Татталуһун булага Жолурьер Нюргун Батыр стадионуга жабилин. Круг почета болар да. Сеттон килеҕэ Алексей Дьөгүрэп Ньурба уонна эмиэ бу ыйааһын биир олох күүстээх фаворита Алеша Игнатьев Таатта. Манна дьэ бу Таатталар Алеша Игнатьевка олох күүскэ эрэнэр буолуохтаахтар. Эмиэ кэнники сылларга тэҥнээҕин булбакка сылдьар. Үчүгэй быһыылаах таһала уһун көрүн бытта эллилээх атахтаах дьэ. Болорор күөх муннуктан. Бу ол эмиэ мары кисэн тахыбыт Айтал Слепцов курдук тутуон да хөп. Стартан чуба тома олорло. Начак бар курдук этэ. Юрий Кузьмин турар да. Хаҥалас. Хапсай мастер эл Юрий ким эбитти? Опа! 0-1-ге. Игнатьев. Олох араллаахтык. Петр Страхаловский иитиллээччитэ бу ол эмиэ төрүт ытык көл буолар маннааҥҥа. Олох араллаахтык. Бу ол да эмиэ эһиил эр дьоҥҥо эмиэ таһаҕас буолар уол буолуохтаах. Ол эрэн олох пока эдэр бу стойкалаан истэ. Это он киле. Это он килелер, аха. Руһу улахан бади. Старт стойка. Бу уолаттары өйдөн харакыта катан бэһин оттор тоҕо диэн Аныгыс Манчаары көрө дөҥгө киисэһинде буолуохтар. Үйэн улаханнык сарбахтаабаппыт. Мас олох өчүй батоктотун булла. Алексей Игнатьев атакалыр. О, стойкатын. Оппа! Икки малақсаанан эрэллээх кыйыны ситиһэн Таатталарга өссө биир кыһыл көмүһү. Олох эрэллээх кыйы уоллатта мөккүөрэ оһох. Алеша Игнатьева уонна уочараттаах кыйытынан аҕаттылаан Хараҕын быһа симэн ба турар. Жаннаттан. Ой. Стадион тоҕус толору барыттан. Билигин да дьонугар сэргэтигэр сүүрэн тиийэрэ дуу, оҕо дуу диэххэ. Атланы көрөбүт. Бүттэ. Араллаах кыйы буолла дьэ Алексей Игнатьев. 75 килоҕа кыһыл муннуктан Алексей Архипов Ньурба. Уонна кинини утары Мэҥэ Хаҥаластан эмиэ бу ыйааһын биир күүстээх фаворита Николай Солдатов. Бэлэмнэниэхтэрэ 80 киилэҕэ Айсен Дьөгүөрэп Дьокуускай куорат, Руслан Нигнюров Горнай. Николай Солдатов Бишкекка аан дойду чемпионатыгар кыттыбыта хас буолла тэй? Киргиз олга хотторон үһүс буолбута. Үһүс миэстэ буолбута. Аха, сөп. Оннук, ол гынан кини Россия чемпионы болар, республика эмиэ чемпионы. Тяговой бай уол бу эмиэ бу хаддар быччыгын олурутайын уже сиппит хоппут курдук те школа оҕотугу диэбэххин хатара доруобай баҕайы Валерий Никаноров солбуйааччыта да эмиэ ачыкылаах Эттөҥнөһөттө миэскэ эмиэ мээ хаҥалас уолатта ачыкылаах ол Валерий Никаноров финалга таххан олор. Онтон биллибитинэн көстүбүтүнэн манна Мэҥэ Хаҥалас уонна Таатта хамаандалара очко аахсыта киис буола турар. Олох хас биирдии очко манна быһаарылаах буолуоҕа. Ол иһин дьэ бу оҕолортон хаалаан Лера Николай Солдатов олох эрэллээхтик киссиини баһылаан көһүлээн иһэр. Лера бардылар. Оппана! Быһырыга. Аха, онно эмиэ атаакалаабыт курдук. Аха, Деді. Дэрэ Ньурба уола быһырыга. Алексей Архипов айдеке бары курдук буолла. Гынан баран, гынан баран, гынан баран. О, ванна спорный болот ох, төттөрү көнө курдук буолла. Оппа! Дэрэ даҕа. Тарбаҕа сөллөөрү гында. Солдатов о, саннан түстэ да. Бытта. Бүттэ. Ахсаан биир бииргэ диэн буолла. Онно мээ хаҥаластан кубик кэлэр. Ок. Икки кубик. Сербей кенен мен бырақтылар. Аан дойдуну бардым быраҕаарыгыналар. Туох. Тамас тоҕоһунтан таҕыста дьигинэ. Ол гынан баран ата баҕар биле көрөхтиһиининэ судейскай коллегия уола детеренердери кытта онно эппит буолуохтарын сөп. Кыра тахсыыга мөккүөрдээх балаһыанньа тахсыбат диэн. Обычно оннук этээччилэр. Тумандан аһа кыра буолаҕа да. Манна өр бааһытта диэн. Онтон төттөрү көммүтэ. Төттөрү көммүтэ. Төтөрү. Атланы көрөбүт. Николай Солдатов кадара ыксан хаалла баһылаах. Кэллэ диэн да. Кэллэ диэн онно Олох тарбаҕын көрөн эрэ олох. Тарбаҕын төбөтүнэн туталлар. Бу Бу такка бу таккан баран хытар холобур. Оҕолор кэнниттэн биһиэхэ ветераннар бараллар да. Онтон дьахталлар, онтон эр дьоннор. Оннук. 60 килеттен 9 ыңырлы эр дьоннор хаалан тураллар. Жыгытанах киселер бол. 6 6 5, 7 7 5, 9 9 да. Дьэ, биһет тутар манна улахан уолаттар хаамаһдьылар Иччимбек Пагай, Евгений Попов суруттара. Хуруттарар сир көрдүһү дьалла бу. Ханна хуруяллар идилер. Аардарханга. Евгений Попов ороһунан өссө рүүчүү тулухана боллар. Олох ыяхана өссө латын хэбэбида диилер. Метр оҕоһуон иин быһылаахты. Онна ыяхана 164 киилэ. Ара метр тоҕоһуон эбит оллар. 100 оҕоһуон таах булып. Бу үһэ бүлүүттэн хапсаҕай маастара Валерий Иванов турар. Оттон бэһэ манна мас тытыспыта битэрэнерге. Ээ ду. Оттон Дәрә тохтен баһарыллыбыта быта болла. Дәрә мәңә хаңалас диэн хаһатыллар. Опсайынан бәһә мәңә хаңаластан ыалдьааччы буолна этэ дьэ. Оннук. Бүгүн даҕаны ыһыылара хаһыылара иһиллэр. Аха, ахсаан 1-0 Николай Солдатов туһатыгар диэн буолла. Спорный бар. Маспыт тоҕоһун кыраадыстан тахсыбыт диэн баһаардылар. Омостарын секундандар теши бар тұталылар. Асынын саха дегет көрүңнеригер күрес болар. Манна стадионга болар да барда. Тан охоту манна болбат. Охоту та лицейге болуктан анытан би эме көдөрөктәпен оны токуду жылар хаттах быылақты көдөрү биттен тоҕо тонна. Капсагай кытта параллельно. Онно туох бар холобур. Оҕолор баллар, кыргыттар баллар, эр дьоннор ики яһаннаахтар, кираңаттар баллар. Оны хайдах оны бардан хайдах көтөрүбүт, батарыбыт диэн эмиэ токкуй бара турар. Сарсын ата болуктаан курдук үс көрүҥ батта же. Ыстаны тутум онна мастардыгыта. Дера 1-0 Николай Солдатов тоһотугар диэн баһаарылынна. Ити тоҕоһон кыраадыска спорный буолбут диэтилэр баһаар. Дера, олоттабыт оннук оҥостаары гыннылара. Бытта. Судья арбитр сып-сап иһирен иһэн надо. 1-0 Николай Солдатов. Марын спорный ден болбут. Ардахпыт олох курулаччы түһэр да түһэр. Тохтобула суох. 9 чаастан тохтообокко түһэр. Бытта. Олох бытааран да көрбөт. Биир кэм. Ата быйаҥҥа эрэ диибит. Диэбитте. Опа, Николай Салтана биккен олохсаанан кыайын Олох сүүрэн бара тутта. Маа хаҥаластарга өссө биир кыһыл көмүһү аҕалбытынан уолу эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Аллара бэстээх уола бүттэрэ. Паруска дьарыктанара буолуо да. Бука хэрэйдэххэ. Николай Солдатов эмиэ түгэни туһанан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Дэрэ 80 киилэбитигэр оҕолорго эмиэ биир кэрэхсэбиллээх киирсии кэтэһэр Айсен Дьөгүөрэп Дьокуускай куорат, Руслан Никнюров Горнай. Бэлэмнэниэхтэрэ ыарахан ыйааһыҥҥа Артур Дьушковский Мэҥэ Хаҥалас, Сергей Исаков Хаҥалас. Рус ок Николай Солдатов батыжа помоска тиен сүгүрүйэр тэбилик маһы ууран аллаабыта. Стигмайтин мақтана мақтая мақтана жаханада мэлдьи. Көрдүрэ болбакка. Бытта. Та бу уолаттар үксүлэрэ уонна оскуолаларын бүтэрэллэр була. Анда эһиилэттэн эр дьоҥҥо. Күһүү серия томада. Ага. Айсен Егоров Дьокуускай бу олох үчүгэй киһи буолар уонна Руслан Негнюров. Руслан Негнюров отон оҕолорго республика чемпиона, Россия чемпиона, оннан аан дойдуга бастаата тэти. Бастаабыта Аан дойдуга бастаабыта Бишкекке былырын. Оккода. Оп, Дәрила. Айсен Дьөгүөрэп чугаһата сыһамаан охтон хаалла. Дэр ол Александр Соловьев эмиэ мөҕөн эрэр. Төһө да кыайан баран таххан мөҕүллэн туураан Дэ бутай дэ. Кыайан да таххан мөҕүллээн олох. Сөп сөп олох тоҥхоллото юта. Сөп сөп истэбин ете. Истэбин ете аттан бу Айсен Егоров тренера Иван Иванович Копырин болар бутта. Иван Иванович Копырин оттон Дьокуускай куоракка бастакы нүмердээх спортивный школаҕа куорат оҕолоругар олох маһы күүскэ эрчийэрдии. Эмиэ онон кими кытта диэххэ. Борис Дышков Борис кытта Дышков кытта. тандемнар. Бу Руслан Нигнюров саха дэрит көрүҥнэригэр эмиэ киисээччи да. Бу диэн это чопчу чекем хох. Биир гордой уола оҕолорго бастаан турар даа. Ай ол ким Бурсов диэн ол. Бурсов диэн диэн ол Хасан Хасан Бу кытта бу диэн Майгынаар кутуктар диэн. Руслан Нигнюров. Дара қада сен жүгіріп әме тақылан әрі. Опа, ока, сан би-биге. Дьэ да биир-бииргэ. Ото бу Руслан Нигнюров бэйэтэ өлүчүттэн сылдьар. Сөп, оното бу кими батыһан ТВ пулун сөп. Александр Соловьев. Соловьеву. Холобур ити аннара Бурсов диэн ол баар дии. Дэгит көрүнэр бу атын Айтал диэн ту. Ким эрэ Бурсов диэн. Ол уол эмиэ бэйэтэ Чурапчыттан Болтоҥоттон сылдьар, оннуттан эмиэ кими батыһан тиийбит. Тренери батыһаннар. Абытай уолаттар эбит. Ото бу Руслан төрөппүттэрэ Өлөчөйтөн Олег уонна Александра ыалдьа кэлэн олороллор бу. Манна Ытык Күөлгэ диэн иһитиннэри кэллэ. Онтон пока биир-бииргэ. Айсен Егоров оттон бу уолу эмиэ мэлдьи оҕолор күрэхтэһиилэри баар буолааччыбытта. Бу Айсен Дьөгүөрэп күүс уох өттүнэн күүскэ эппитэ. Хаттары бу эмиэ Дьэрэ хаттары өсө баатык стартаатылар. Уһуннук киэҥник буолбакка. О, Айсен Дьөгүөрэп! Доҕоттор. Да, да, манна куораттар. Га, бастакы кыһыл көмүс медаль кэллэ. Онно манна доҕотторо, тастара жаманна көтөҕөн ылаллар. Олох тэҥҥэ үөрсэллэр олох бытты да. Да, да. Горнай үс уола финалга үһүн кытардылар да. Дьулус Андреев, Алексей Ефремов уонна Руслан Нигнюров. Ну да бити. Үс ол финаллахтар этэ, атын не болоттар. Аны сорохторо үксүлэрэ бастакы маһалан бараннар дии. Айсен Егоров олох Мичээрэ түспэт. Итте манна дьэ Иван Иванович Копырин эмиэ уолун кэлэн буһан бистэ. Хатлааны көрүөххэ үчүгэй бой финал өттө көрдүбүт 2-1-гэ. Дьэ. Тахаттаҕара туох да мөккүөрэ суох үчүгэй ыраас баай киирсии буолла. Бу. Аар дархаммытын быдьаһыытыгар хэтте киһи хуруттарда диэн иһитиннэрдилэр. Эрэ аны ыарахан ыйаһыннаах уолаттарга аҕа уонтан аһары үктүүр. Уолаттарга Артур Чешовский Мэҥэ Хаҥалас уонна Сергей Исаков Хаҥалас тахсан киирсиэхтэрэ. Эрэ бу Артур Дьушковский төрөппүт аҕата дьарыктыыр кинини манна муннугар баара буолуо. Ана туох диэтэ 4,94 сантиметр диэн иһиттин да. Да? Хайдах да сыһа иһиттим ду. Ыстаныыбыт куобах, куобахпыт саҕаламмыт эбит даа. Онно эмиэ туспа киирсии буола турар. Андрей Васильев, Игорь Скрябин уонна Кай Адамов икки ардыларыгар. Та бэһэ социальнай ситимнэргэ көрдөххө уолаттар бэйэ-бэйэлэрин хайдах эрэ эрдэттэн эҕэрдэлэһэн барбыттар этэ. Андрей Васильев Кай Адамовы номнуо кыайбыт киһи курдук уочараттаах кыайыгынан эҕэрдэ диэбит курдук эҕэрдэлээбит этэ. Ол кэмҥэ Сергей Исаков атаакалыыр уонна ахсаан 1-0-га. Аны тоҕотун өйдөөбөтөҕүм уонна атырыба ырааҕа бэрт буолуо да. Аннык буолуо. Онтон ким Андрей Васильев кылыытыгар хаалбыт этэ. Олох хаалбыт Ол этэ. гынан снытын шолух бөккө барбыт этэ. Үһүс буолбут этэ, үһүс таҥатыгар. Бу үчүгэй халыҥ уолаттара. Бу оскуола оҕолор ыйдахха халыҥ уолаттара дии. Онтон бастакы баһы Хаҥалас мадьыныта Сергей Исаков ылла. Олох эрэллээхтик тоҕо түһэн. Ростах баа буһа бу ыйаһаны өссө таххары булу улааттаҕына. Онто били иккис баһын эмиэ таһыттан ылара ду. Хайдах да мускуйарын сөбүлүрү тубуккуйар эбит. Ханнык баһылы. Уолаттар иккис мастарыгар олорон эрэллэр. Дера Артур Дьушковскай, Сергей Исаков. Сергей Исаков да 1-0-га эрэллээхтик иһиттэн ылбыт эбит. Опа! Иһиттэн таһыттан улахан туга. Универсал буола эбит адьа. Тоҕо оҥҥайын киисэр буолу да эр дьоҥҥо. Яханы төһө боллар. Хен үктүр бу, үктүр буола. Үктүк ти бу холобур. Вот метр онча буола, онно улугар халыҥ ол. Онно жа Хаҥаластары мега телебит, то мен асаны пар мандык нар бир улус хаманта бастыры мега хаттара то хоста. То ну конечно, но медаль это барлары тексере боллар. Хаҥаластар то дьахталларга эн финаллара баҕа. Валентина Суханова да бар. Онуттан бастыры чемпионнар бу. Ветераннарга олоҕу чөйдөр Хаҥаластарын. Марина Федоренко бар, Нюргун Уваров да финаллара. Бар, аха. Дәрі да бар, билин абытайдақ кесini көрөкпүт Виталий Донской, Сахата спортун мастера Усалтан. Онна келини тұрытта. Ондук тугу шубаты көтөттө көрөр бу. Олох камераны көрөр, камера нүрөбүт бол. Уятты. Тоқ бәле бите боллар. Дәрі билин ото күндү доҕоттор спартанец Александр Дмитриев сені үшөттүк болғоян туран устуоханада оператордыка биһи көрдүлээхпит. Кини Александр Дмитриев хая мунтан тахсара бите болла. Александр Дмитриев 2013 сыллаах Манчаары 62 килоға эр дьоннорго үрүҥ көмүһэ болар Александр Дмитриев. Кенянна Мэҥэ Хаҥаластан төрүттэ ыһыддьар Николай Татаринов кэнниттэн. Оннан өттүн боронсата бит. Иккис месте Геннадий Борисов буолбута. Үһүс месте бу Александр Дмитриев спартанец болан турардах. Нere лох отону бәйти көтөрөр боло да билин. Туттан хаптан жоло маннык спартанскай хамсынларын оңорор. Ата курашка киирен наада булу. Бастыкы махын ылан кэбистаҕына. Виталий Донской Буцов. Секунданна бу теме хоқтар. О, Виталий Донской хер, оттон биһи манна бу камераны оттон олох холбаратымаха ким кимтен Александр Дмитриевтан жабилин оттон хайда Турукка киирен. Турукка кири болан эрер. Математика учутала диэне. Аны бастың Россия учутала бола. Россия бастың учутала бола хадута. Айка адагара Александр Дмитриев курдук математика учутала матах кейде. Айка. Хүдде хүдде хамнасы. А, олох кихини маны тыл кепсетте олох хүдде хамнасы. Виш кален турар эбит. О, хана доктор. Хоп, кара виш. Киден чуон төс суллах Россия ага без пробега. Үс аҥар баллах аукционҥа. Дьэ. 1 800 000 буолар да, ник? Хас Балтара Балтара. аалынар. Оһобой биристе. Оннук буллар. Этеринен кэнники китара бу. Тебеленен эрэр Александр Дмитриев. Аха, аха. Манчаары чемпиона спортивнай карьерада буолар. Табы Виталий Донскойтан лаппа эдэр буолар Александр Дмитриев. Иккитинчи үһүбү сыллаха Хива куоракка аан дойду чемпионун үрдүк аатын ылаһа дьыбыта. Олох супер тяга, абытай тяговый киһи болар. Ол гынан баран бу былырыҥҥы сезонун олохта буллубатаҕа дьыбыта. Барытын хоттобута. Барытын хотторбута дьэ. Борулу жар аан дойду чемпиона болан баран ди. Тоттобута. Тон жарыкта кырты хыннанан ылбыта булу. Онна дьэ бу Манчаары хылыгар күскэ турунан жарыктанан финалга тахсан олар. Тав Александр Дмитриев таһаттан ордук табыллан быдан киисер. Кини тиэрэ тардыыта уһунускай диэн прием олох скылбардык хөбүлээн оҥорор бэйэтэ. Та мин эмиэ чугастык кэпсэтэр киһим убай, убай буолар. Мындык төһөнү тардары нин истесте соһуяаччыбын эрэ диэбит. Өндөр каббаҕынан тимирдиир. Олох супер тяга. Олох. Ол гынан баран дьэ Виталий Донскойдаҕаны Теннәбәтә дьэнде де. аха ыыппат. Ыыппат. Холобур күскүнэн баһайан буллаххына ортотугар маһы ыытан биэриэхтээххин. Донской билин де бербет. Установкалаах киирбит олох бэйэҕиттэн хатанан баран олор диэн. Онтутун 100% толор олорор Виталий Донской. Дьэ, майгыната. Оп! О, хара. Бона. Чөй баайдык турбутур судья старды биэрбэтэ дьэ. Отун спинавата балах ту кайдак ту. Аманна кого-то истеллер буллай. Ол гыматан кен тең условиялар оллар, оннан бүтәй кисилер бутта бүгүн. Финал буллага де кызыл көмүс. Дәле булжаһы. Дара О, хада Александр Дмитриев олус кылбардык. Билигин эмиэ таһаттан ылыга. Оло веріне. Киһи эмиэ ветеран диэҕин тыла голлүбэт. Бар Сэ жахай сааһыран уостубута. Урут олох кырдьык спартанский престердээх буолааччы дии. Ол иһин ото норуот таптаан кинини спартанец диэн хос ааттыыр. Чуть-чуть. Тоҕо диэн бистэ. Ата Виталий Донскойга бу Манчаары финалгар тахсан олорор эме киниэхэ улахан ситиһии Улахан буолар. ситиһии булаа ха. Олга мата финалга тахсама тоқ паргына кисәгән билен турар. Манна элбэх киһитен Уйбаан Готовцевна Семен Олесов тугары сүбэлээбиттэрэ булу. Ити тиэрэ тардыыттан хайдах утарсыы оҥорорго. Бу кэннэ эми бэтээхэй финал буолар. Александр Брызгаев уонна Дмитрий Никифоров. Ага, Дьокуускай куорат. Анатолий Гладкову. Анатолий Гладкову кем Гаврил Сивцев быыбалыкка түһэрбитэ. 2-1 Дмитрий ахсаана. Никифоров бодоҕа да. Дмитрий Никифоров көрдү. Ача Гаврил Сивцев туораттаҕа дии көрөхтө. Дера Александр Дмитриев сирейин кытары магнезиялап. Болар бута. Оканы хитталабын деді. Дера да. Виталий Донской ине көрөмө үйөбү булукта. Туре билен. Билен туран ди. А, так, әри әри диэн албаска киллерен оҥорору иһиттэн туттаҕа буолуо Александр Дмитриев. Опа! Александр Дмитриев, оннотон Холко, эмоцията улахан соох, дьоннотон бычынын көтөрөр. Онна, онна дьэ. Да, кырдьык, наконец-то. Аан, аан бастакытын Манчаары оонньууларын чемпиона буолла. Тэлэм яхен отон туу бартан хомунда яха өтөбе. Анда чемпионы, Манчаары чемпионы. Саха сирин чемпионэ. Александр Дмитриев Вечный второй диэн эмиэ хос ааттыыллар этэ кими Александр Дмитриев. Ынырык элбэхтэ иккис буолар этэ финалга тахха-тахха. Уонна дьэ буотта үллиир киһиэхэ иһин биир биэрэр диэни өссө биирдэ дакаастаата. Абырай тардыа. От дьоҥҥо да киисиэх курдук хайда эрэ. Суйка еще батахан истэҕинэ бутта төттөрү бэйт туотарылла. Дьарыктаабыт уолаттара Баһылай Муксунов уонна Ариан Григорьев кини муннугар. Дьэ да, бэтэрээннэр таҕыстылар. Дмитрий Никифоровы кытта Александр Брызгаев бүгүнниттэн Ньургун Уаров уонна Максим Маркапта. Абытайдаах финалларда. Бардылар. Опа, Александр Брызгаев. Да, да. Да, билигин эмиэ иһиттэн ылыаҕа. Александр Брызгаев. Александр Брызгаев потом мин бэйэм Чурапчы буллам дии. Чурапчыга оҕо биир школа үөрэммиппитэ. Ээ, дэ. Чурапчы мин оттон Нургаттан Чурапчы диэн саныыр этим. Оттон Хаҥалас эбит. Александр Брызгаев, Александр Брызгаев, Александр Пшедников, Семен Онуприев буолан бары биир чааска үлэлииллэр баһаарынайга. Сүрүн, сүрүн утарылааччытыттан киниэхэ Лотков буолааччы мэлдьи аан дойду чемпионатыгар хаста да хотторон турардаах. Онно бэһэ Гаврил Ботуевтыын 2-1-гэ финалга тахсар иһин киирсиигэ алтай киирсии буолбута. 2-1-гэ кыайан Александр Брызгаев финалга тахсан киирсэ сылдьар. Дмитрий Никифоров атаме тохту хужамаран келбите. Онотон ынырык улахан теоретик. Мастер дыга толкуйтан киирсэр, бэйэтэ туспа толкуйдардаах. Иккен Саха сирин спордун маастардара. Экономист болар. Дүгөрөктәх. Баттылар. Александр Брызгаев. Александр Олох өрө түсте. О, кумағына кетер олох. Хаҥаластарга өссө биир кыһыл көмүс. Шашанаға делеви олох. Простой баки Александр Брызгаев молодец. Олох үйөрдө. Сыралаһан сыралаһан де. Аны яһам өтө үйрелин эбит. Элбэх Александр Анатолий Голковка баһыттара хырды. Онна дьэ бу бүгүн кини күнэ диэбит. Онутон кими шуба жакыр Дмитрий Никифоров улахан хомой батах курдук. Тоо никтер дьэ. Анда функционалар үөрэн көтө. Дара Онотон салгы эстафетаны аны Нюргун Омаровка берді. Табы түргә май киси ола билигин да уһун кең киси болар кәтәһәлләр. Онно захватлалары олох өр болуға ден сәрейлер. Түкөр бит. Былырыҥҥы аан дойду түһүлгэтин финалын хатылааһына да. Оттон бу ветераннерге бир самый күтүүлээх финал болар болады. Оннук бу ветераннарга оннук. Бу Максим Марков эмиэ мас тардыһыы олох кинигэ хоруйуон сөптөөх киһиэхэ энциклопедия. Аны көрүнөр хаанна кини куру кисер бута. Куру кисер. Се бу тейптамыт я. Инник аны маны сыбанааччыта ен бар тухалы дуу диэн. Ньургун Уарова киһи эмиэ бэтэрээн диэҕин олох тыла оҕуллубат. Мерседес по кисибитер олох. Бодибилдинг курдук Антон Мулана, Максим Марков, Алексей Анисимов кыйын финаллаабыта. Бутта да. Яхан фаворитын. 2013 сыллаахха Байбал Черноградская кытта 92 киилэҕэ киирсиилэрэ харахпар олох билигин хатанан хаалан хаалбыт. Абытайдаах киирсиигэ Максим Марков 2-1 ахсаанынан кыайан турардаах. Бу көрөбү курдук старттан олох ылмарынлар. Манна курдук балыһынньаҕа аан дойду чемпионатыгар оттон Максим Марков икки херетилан үрүн көмүс медаль алан турар. Уһун киэҥ хаус киси олар олу бу. Ону бэлэмнэнэн дии. Чар бары быраастаныахтара ин арааһа. Четыре финала, четыре вопроса. Кто будет самым быстрым? Та Ньургун манна уһаппакка бакка тоҕо түһэн кыайыан наада. Кини аллараанан киирсэн хайдах да кыайбат Максим Марковы. Бу холобур Максим оонньуута буолан эрэр диэххэ сөп. Декин билэр да. Ата манна саха хэрийэр икки хэритиини иһин биир биэрэллэрэ хааппахтардаах буолуо. Ок, ханабыдьа манна Ньургун Уваровка биэрдилэр. Оттон маннык курдук балаһыанньаҕа оруобуна Ньургун Уваровка ыйдаҕа холобур чемпионатын. Ол гомотон бастакы маһын биэрбитэ, иккис маһын стойкалаан ылбыта. Стойкалаан ылбыта, аха. Быйыл республика чемпионата Максим Марков соһуччу үсүһүгэр киирбэтэҕэ дии. Дьэ. Мессиас Пахомовка хотторбута бастаан. Кырдык аҕал диир. Аха. Хатанар Марков. Лепче бардылар. Опа! Максим Марков тийтте ламадя. Эриен бисте. Билигин эмиэ иһиттэн ылыаҕа Ньургун Уарап тоҕо таһыттан ылбыта эбитэ буоллар. Оны тағадары реваншка. Олох. Бұтты. Чугас сылдьар Чугас эбит. сылдьар улахан хаттыы оҥордо. Максим Марков холку бэтэрэрилэҕэ олох көстөр дибитте. Мээ Хаҥалас маттатын уола буолар. Бүттэ. Та Максим олох дьарыкка Мадунга эмиэ дьарык аайы көстөн кэсэтээччи онно олох реванштыырга күүскэ туруммут этэ. Холобур. Раза олох ити Бишкекке чемпионат бүппүтүн кэннэ турум туруммут этэ. Үдээн кыйбыт этэ. Омойбут этэ. Бу ырыыга түһүлгэ көрөһүннэрдэр олох мүччү тутуһуохтаахпын диир этэ. Олгамотон кисибит салҕанан бара турар Ньургун Уваров. Ньургун Уһаров ити бастаан таһыттан ылан кэбиһэн сыыстарда баһылаах арааһа. Оттон таһыттан ылан чубат стойкалааччы бодахта. Оттон эрийтэрэн бистэ дьэ. Билин эмиэ таһыттан Максим биллэн турар билин иһиттэн ылар. Максим Максим эмиэ иһиттэн ылар, онно эмиэ инник бэйэтин оонньуутугар киллэрэ. Бу бүттэ. 2-0 Максим Марков. Эҕэрдэлээн Максим Марковы. Мин бастакыбын диэтэ бу. Олох тарбаҕын ыйаһыддар. Анан дьэ олох арардаах реванш буолла яхада. Туох да мөккүөрэ оһох. Дьэ, онон төсү батык бичэрдээллэр кустуоллар. Ветераннар киисиилэрин көрөр инэн үчүгэйди хаан да кыысыбатта. Алан мэҥэтин былааҕын күөрэттэ Максим Марков. Уонна дьэ трибуналар диэки барда. Бүттэ. Дара 95 килэлээхтэргэ Петр Федоров Сунтар. Онна мээ Хаҥаластан Баһылай Сипсээп. Дьэрэ доҕор, аутайтах киси манна буолан эрэр эбит эмиэ. Петр Федоров Баһылай Сипсээп. Икки тонна бэйэлэрин кэмнэригэр бутта. Бу өттөр бүтэһиктэрин киисиилэригэр мин та бэйэм харахпар өйдүүрбүнэн 2017 сыллаах Манчаары боронса мэтээлин былдьаһыытыгар 105 киилэҕэ киирсэн турардаахтар. Онно 2-1 ахсаанынан Баһылай Сипсэп кыайбыта. 2017-ҕэ Үөһээ Бүлүүгэ. Ол кэннэ киирсибиттэрин бу диэн өйдөөбөппүн. Бэтэрээннэргэ таххан баран бу маҥнайгы киирсиилэрэ буолуохтаах. Петр Федоров Манчаары чөмпүйүөнэ аан дойду кыайыылааҕа 2014 сыллаахха ыытыллыбыт аан маҥнайгы аан дойдуну 90 киилэҕэ кыайан турар. Тунтар Тойбохойо. Тыгын оонньууларын икки төгүллээх үрүҥ көмүһэ Баһылай Сипсээп аан бастакы Россия аар тархана буолар. Уу, төһөлөөх арбахта киирсибиттэрэ буолла бэйэлэрин утары эдэр эрдэхтэриттэн. Мэйэ Хаҥаластан киирсибитэ иһин быданнаата ол гыммытан Василий Сипсев бэйэтэ Өймөкөөн томторо буолар. Онон манна мин сарбахтаабаппын Өмөкөнтөн эмиэ бу баһылайга ыдьыл орооччулар элбэхтэр. Онон этэн аһардаха оттон бутта наада диэн саныыбын. Василий Сипсев күөх мунну мунна дьэ. Федор Федоров. 5 килейен олох бу бойдарга анаммыт ыйааһын курдук хатар. Бардылар. Дәррә, Петр Петров. Петр тарбаға баран эрэр ола. Иккеннерин кенде да жабыта киси олох тарбахтыгы бара турар. Опа! Дәрә баһалай сипсә. Бул күттә, хана Федор Федоров манна тугы түрү челлендж көтүтү хаттах ту. Ох. Бастыгы маһа Баһылай Сипсеп ылла. Билиэн Баһылай Сипсеп эмиэ тэһэридэ хатаһаттан ылара улу. Иһиттэн ылара эбит этэ. Спокойно баде. Күлө күлө үөрэ хаддар. Онтон кини өссө элбэх спортивный эти туга үйэтэ уһун буолуон сөп этэ бытта. Ол гымата элбэх травма Элбэх мэһэйдээн. травма мэһэйдээн аха. Тохтообокко бара турун хэбэтэ кини холобур. Уһун уһун тохтобул кэнниттэн бу кэлэн киисэ хаддар. Павел Павлов дьэ. Ойугар сүбэлиир. Олорон маннык ветеран, маннык улахан убайдарга секунданы таҕыстаха киһи хүбэлиэн да куттанар диэбитик. Бартын билэллэр булай. Профессионаллар просто биле өйдөрө бааллан хаалын хөп, ыксаан хаалыктарын хөбө бейин диэбит курдук. Дэр аны күлүскэ киирдэ бу. Күлүскэ киирдиэн сүбэлээбиттэр быһылаах арааһа. Федяны да. Аха, Марын Итеушинскийге киирэн биирдэйи. Алиһин күлүскэ тут диэбиттэр. О, тешибана курари, ари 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 чаволлун. Күлүһү да тардар эбит. Онтон гынан баран туох этэ дии. Ари Федя еге мас баар этэ улеттан сәрети бердилер. Федя Федя. 13 сыллаах Манчаарыны манна Федор Федоров Чурапчыга кыайарыгар ме бастакыбын онно чугастан Федор Федорову көрөн маамын ыныты соһуйбутум алах. Туота доруба кииде диэми. Хайа кудук киһи да. Ахалар маннык болаллар эбит туйян. Чолоко олох қаты хамарды же. Тоғохон киилени. Виктор Дагала биккис буолбута, Александр Ринкин үһүс буолбута алсыл. 12 хыланнар аттетир. Уу, да ти күннер булаачылар дии манчаары оонньууларыгар. Быйыл ара бу хаттара тымныы оҕус. Оттон бу неделе бүтүтүгер. А, манчаары биттер олох 30 градус диэн Оннук көтөрөр. диэн бар. Оттон бу ытыктаатта хере мантан чугас чычымах бар, чымнай бар, харпалах бар, ну хүдде ши пляж, пляжтар балла жамар үске сөтүлән балыктан айгытын сөп сыннанан диэн оттон ким биремелэх, ким багалах техен. Чычымах онно харпалах кадыр жам диэн хит бар, онно пляж, сөйтен таатталар, манда түкүлтен бар, онно баран тиен хоноллор. Онотан сөтүлүллэр диэх канада кырыбай. Жедях оттахыр. Дара Баһылай Сипсеп кадар старт иннинэ же күлүс диэн абаһы тардал олорор илиһин старттарын тэҥнээмээри гыннылар. Чэ, диэн кэнниттэн оҥорор буоллар. Мөккөрө хоох буолуота дигинэ. Дара, оттар. Ойдар хаддар старттарын тэҥнээмээри гыннылар. Ытан испэт де судья. Оттон ми көтөхөн хады Федор дига опа бир бирге ол 2-0 болла жадоттор. О хонона Байбал Павлов ыттыга берен испеккин диэн этер быһылаах. Ол муну булах булахтарын тупуттан менге хамалас булагын да. Ол мо Федор хәме холку бутта улахан ме хайы табата. Павел Павлов токтон дир. Бу атак маннык финал таңаһына оҕус киисилерге ары даҕаны биле катырыллыбыт опыттаах оҕус судьялары таһаарыытылар холобур. Багар кимде тахсан баган кимде тахсан баган бата була. Баа болу. Бу холобур өстө накаллаах киисилер булуктара деп. Билин эр дьоннорго да. Оннуга то Петр Марков ин Кинилер ин тахытлар бу холобур маннык финал финальный киисилерге. Маннык эдер олоттар накалы баттара билер бар. Ото маннык накаллартан эме үүнэн сайдан тураллар булду. Эме эти кахып. Шүй бадык турар. Юрий Михайлов. Федя Федя Гадя. Шебелері малыр. Еще дальше кисети на сорокалах туралдар олаттар. Он үсуллах Манчары абсолютныйын финалыгар Анатолий Байшев онно Иван Вилюский кисилери төт судья таххан махатудан тупуттары. Чаасан ары була буттары. Да, он мен эме дүйүнэ. Ана төрдө улан махатудан чэ е мамбар деп тагарлаа. Анна да ыныр кухны була буттары. Айы Анатолий Байшев кыйын истенден да Манчары аттар ханын атын турар. Юхам Люганы кини Артарханга основной фаворит это холовур. Аны аччын баппагайдын киренине секунданы аны саксыя туран амиягы карагыр хан кебиш бидейе алкаска. Онно биле настрой хыллан халан сүгүн хаган кийсибатага диэн эми не белетана тиек канада. Алгынан баран ата эрчим кыйыр күнө болан ондук болан кабды болду. Эра, манна быртыс ин уһуннук көрөллөрө болуду. Ачаас баһарыллары көрөк карада. Бу үчө бадык турар ди. Манна берен бейяктады улла. Чөй бадык маспыт тур бутугар старды бербекке халан калдылар. Ана те ары опытта хоос болаттары финальный капсыгыларга судьялаталлары болар. Наха чөй болута. Та боллун дебит. Балай сипсеп аргы хәмәр кетәһән олорор. Онна бу финал көмүс иһин, осна метәл иһин кисилер сәрәтинен түмүктенелләре ту хоос теме. Дибе хоос тене тек кахана хәп. Кисетле бу дигне. Онна иккен ол аксанан бахалай сипсеп манчарын юларын кыйлага болутнан агадылан кебе кайын. Баан хаңаластарга уачаратта кыл көмүс. Лаққалламыт ынырык тымны ок седера ойдар тугара хайыллар сөбүлэс патахта быһылах ту аттах баға түһэр тыл да тыл. Я онна бихин бүтнен Петр Петров сүйрен аста. Абсолюткаға да кирен қалықтырын өпкенілер. Онна да ырахан яхынға. Ветераннар битигер кыһыл муннуктан эме арсарга атырбыт бүлүү маженита Юрий Протопопов таққанарар. Онна кенинутары маа хаңаластан Василий Федоров тентеде сыспа буллахмына. Ветераннар протоколлары хомойох иһин биһиха хуох. Ньурбаттан Василиса Ракова, Василиан Василова. Спринтер 100 метр муҥутуур кыайыылаах буолла. Дьоҕоттор билин Дера Юрий Протопопов. Тобу киисигэ чуолаан кини күүстээх фаворит буолар. Юрий Москва кыттыбыта Ахсааммыт 0-0-га бастакы маска киирэн олордулар. Юрий Протопопов оттабана окча Иван Федоров. Барыстыгынан Марын Баһалай Федоров диэбитим сыыһа эппитэйпин. Бэһэ мин иннокенти Федоров диэн хаста да эппитим барыстыгынан доҕоттор. Иван Федоров бөҕө буолла дии. Оппа. Юрий Протопопов ота. Харазы олору курдук хадара. Киһитин диги көрөр. Үкүччү кэлэҕэн дуо диэбит курдук. Аны дьэ туран бардылар. Юрий Протопопов араха абсолютныйга киирэрэ буолуо да. Дьэ билэр. Механыхпар киирэрэ буолуо. Улаханнык нагрузкаламматах курдук. Юрий уонна мастардаачылартан бука бастакы мунньугар ылары саамай-саамай биир олоо үчүгэйдик ыллыыр ырыаһыт буолар Юрий Протопопов. Аннары көрдөхпүтүнэ ыллатаарылара туох да бэртээхэйдик ыллыыр. Юрий Протопопов уонна кыдьык кылбар куоластаах бэккэ ыллыыр уол буолар. Мастер дыһытыгар холобур мин тэми федерация мен барбын Саха Республикатыгар онно дьэ тэрээһин вопростарыгар кими латабыты диэҥҥэ тон Юрыга риэхэ диэн болааччы Юраттан онно кастамат кэлэн күрэхтиһи Юрия хаһылытыгар дьэ киргитер түргэни ыллаан. Дэрэ да Иван Федоров олох бәйтер хатанан баран олорор то яһын итинен арый улахан баһалаахта Юрий Протопоповтан. Будан каддар халын курдук. Ол гынан баран ата баай опыт мастардыһытыгар олох тоннанан элбэх көлөһүнү тохтоҕой Юрий Протопопов Уйбан Федоровтааҕар. Оны тады ырыа чаһыгар китэхэ мажынылар ыллылар диэн биитте концерт болбутай аҕай сыллаҕата. Оннотон мин көтөфөтөн олох бары талааннара олох мытта. Урут Алексей Козлов толох кылбардык ыллыыр этэ. Дмитрий Шарин. Дмитрий Шарин. Иван Иванович Копырин ырыата олох эме ханнык ырыналата тей. Ырхан бары ыллаабыта олох. Дүппан оталах ырыаны де. Кем Алексей Козлов Чурапча үөрэнэ сылдьан биир кэм мистер Чурапча буолан турардаах. Анан да талааннаах буолаттар. Биир эмит многоборьеҕа эти саха Давид көрүннэригэр опа ол кэммэдэ Юрий Протопопов олох араллаахтык күлэр оннах дьаа киһитин диһилэрэ. Дьэ да бэтэрээннэри түмүктээтибит, финаллары барытын көрдүбүт. Аны билин сотору кэминэн аны кэрэ аҥардарга, дьахталларга киириэхпит. Анастасия Алексеева. Онно кинини утары бэһин киилэҕэ Алена Федорова дии. Алена Федорова. Чурапчы дэ уолаттар. Сэтиллер топпуй биһи Юра Протопопова тэлэн бэйбит бэйтин топпай коллекциятыгар Манчары сүрбэ бес сыллааҕы онньуларын кыһыл көмүс медалин дьэ дьиэтигэр уотугар түй батыгып көстөр иге уруохтаах. Олох тутта хатта дөрү чүбэ. Тандыба дьон арастан достой холнар. Пятая дорожка, Никитин Всеволод, Мегин Шестая дорожка, Комиссоров. Олох тоҕо түһэн бистэ Юра Юрий Протопопов. Юрий Протопопов Диана Протопопова диэн кыыстаах онтута эмиэ мадьыны оҕолорго икки төгүллээх республика чемпионката. Финал на 100 метров. Эрэ кыргыттарбыт таххан бэлэм олороллор, ыҥырылалларын кэтэһэ. Табу киисигэ эмиэ фаворит Анастасия Алексеева буолар, Мэҥэ Хаҥалас буоларор. Кини үс сыл субуруччу республика чемпионун үрдүк аатын ылан баран сылдьар бэйэһин киилэҕэ. Бэйэһин киилэ хомойуох иһин Россия выхода суох. Ол иһин кини это Россия аан дойду түһүлгэтигэр киирсэ илик буолар. Кини бэйэһин бэскэ наһаа кыра. Бэйин беске тоққа қолына жута. Роман Роман Дмитриевка. Дмитриев турнирыгар оннотон үһүс болла Үһүс бу кырата көстөр этэ уопсайынан. Кини бэһин икки эм боло чисто яһана, аны бэһин беске хем бир яһан түһэрэн киирэллэр булла дии. Аны дьонуттан кыра оҕус. Ол гынан баран та кини бэһин киилэҕэ бу уопсанан хаха хэрийэр тэҥнээҕин булбатаҕар аатта. Болорор. Анан да билейин. Дьулустан Ноговицын кэлэн хаамаһыддар. Бу Анастасия Алексеева туга эре диэхэ олоҕун аргыһа Роман Алексеев буола. Амор. Амор. Ону бары бэкөлөбүт Амор оттон. Бука саха биир тутаах үлэһитэ. Дара тугу кэтэһиннэрэллэри диэхэ. Кыргыттар бэлэмнэр. 100 метрени кэтэһэллэр буолла. Дэ да 100 метр бу уолта сүүрэ Оҕолор бэһиннибитен сүүрэн астылар оҕолор да. Бу кэнниттэн оннотто бэһин бес килоҕа биир саамай кэтэһэллибит финал буоларда дьахталларга Валентина Суханова, Наталья Черноградская. Эр дьоҥҥото 100 метрға фаворит Аял Иванов да. О, ким билер да, но үс төт олох тебистен улаттар Артем бааллар. Иванов, Аял Иванов, Михаил Рупов, онна Валентин Иванов. Иванов да. Үс Ивановтар. Үс Ивановтар. Онна биир Рупов. Онна биир Рупов. Дара кыргыттарбыт маҥнайгы мастарыгар таҕыстылар. Анастасия Алексеева таме бэһин киилэҕэ кыйбатах хоппотох күрэхтэһиитэ диэн суоҕун кэриэтэ. Онно кинини бу Наталья Федорова. Бу чарапчылар эмиэ бу кыыһы эмискэ баҕайы булан аҕалылар дии. Эмискэ көрөс гына түстэ. Онна тута Манчаары финалыгар. Онно тута Манчаары финалыгар дьэ Анастасия Алексеева олох қарқ-қарқы көрө маалырар. Оксе олох араллаах дии онна. Тутар. Наталья Федорова тутар. Таманна мүччү туппата боло наха уундар тардан биста бу табугар дылы битте онна де. Оппа, ол гымата тыйгарлы Алена Наталья олох бытты да. Тута таата. Онун таманна бири бери технада Алексеева Анастасия үһә бүлүгә үс месте болан сыл үс местеләх онтон бежигестәхкә сүрбе бис сыллакка кини көтөппүтэ тоҕонтон биллер биричиннен кини тон оломбутон но Онна быйыл да финалга. Билигин да бай спортивный коллекциятыгар манна кыйан бистаҕана Манчаары кыһыл көмүһүн эбинэн кэбиһэр. Онон дето кадара төһө да кадар Анастасия Алексееваны бэһин беске көрөхпүн баҕарабын эрэ. Бэһиҥҥэ кадара интрига хоох курдук кини бар буоллар это основной фаворит. Бэһин беске таххан кисэн көрүөҕүн баҕарабын. Онно даҕаны таһын биир кисэр була дигинэ. Специально жарыктара ахан, кыртык яханын таһаран, мош өттүн таһаран деп курдук та. Бэһин беске таххан кисере боллар диэн баҕа ханаалаахпын. Даҕаны киниэхэ бэйэтигэр биллэр буллаата. Кини бэйдэ билэр. Бардылар. Дара онна билин арияга битте. Онна жа. Мама рамистан сүйрен бар тутта жа. Манчара нөлөрүн кыйылаага анасты оккагена. Амор бар бит жа. Тигер Кенете бу ма радио кепсилер болар. Дело. Муннаки. Молодец те. Кайбатах көрөктийде жана бу бэһин килага хоох болла. Киниэхэ дьэ Россия аан дойдура чыпчааллара хаалланан дьэ энникитин Настяҕа бэһин бэс килэҕэ таххан кииссэргэр баҕарабыт диэн баҕа ханаабын этэбин. Оло эмоциятын туттунумарына бытта токи манныка кетигер хамбай болла дьэ. Үөрүүттэн. Оннотон мэ хаалаһын булааҕан эмиэ билинен. Бэһиҥҥэ ыларын ылла дьэ. Тулуппата дии олох эрэллээх кыйыы буолла. Боец анабытта. Оло характаттаах. Ало икки биир биир бииргэ эм буолан турдаҕына кини хотторбутах сааннаах буолара. Үһүс маһа олох хин биир хата баа былыһынньаа кыайар. Онна та били этиһии мөккүөрүн тахаарыын даҕаны кини онно хаһан даҕаны кэннилээн биэрбэт. Иннин олох до конца бэйэтин иннин сүдүк киирсэр диэххэ. Дара онна та бу дьахталларбыт икки ардыларыгар эмиэ биир абытайдаах финал Суперфинал буолан эрэр. Аха, манна туох диэн этиэххэ сөбүй? Икки сыл субуруччу республика чемпионатын финалыгар Валентина Суханова иккитэ икки нолга кыайан турардаах. Ол гынан баран былырыын Россия түһүлгэтигэр Наталья Черноградская реванштаабыта. Оннук. Онно быйыл Наталья Черноградская Россия чемпионатыгар барбатаҕа. Эчиилээх атабытта. Аха, онон республика кэннэ киирсэ иликтэр. Дэр Бардылар Наталья Катакалыр. Ото бу ким тутар стиллэ. О, мускуйар, мускуйан көрөр. Хана тутар, тутар, тутар. Тутта бу. Эрие олорор олох. О, хайда! Жада. Болуктаҕа Жада. Валентина Суханова. Чувствуйдаабыт курдук көрдүм эдэ. Хаддар эрэннэх файда олорор. Онтон холобур бу САС республика чемпионатыр кыйырыгар олох эрэллээх ди. Көрө олорото олох маннык бартан контроллуур быта. Мана то мин Наталья Черноградская тоқ парына киристе. Стойкалан көрдө. Стойкалан көрдө, но төттөр олордон бисте. Жада. Бу Валентина Суханова дьигинэн сааһынан ветеран эмиэ. Төрдүнэн ааспыт. Онно олох койут мастардыһан саҕалаатаҕа дии. Онно бу ситен-ситен жубук кэлиҥҥи сылларга бытта. Ыараханы көтөҕүү пауэрлифтинг көрүҥүттэн кэлбит машина болар бу Валентина эмиэ. Нууччалыы хаҕылыы иккиэннэринэн ыраас баайдык хаҥарар. 21 сыллааха Колуга куоракка чемпионат России тэҥҥэ сылдьыппыта. Эмиэ бэт холку үчүгэй баайдык кэпсэтэр ипсэтэр. Ок, бу Наталья Черноградская дьэ. Наталья Черноградская дьэ хайда хайда диэтэ. Былырыын Покровскайга ыытыллыбыт республика чемпионатыгар Валентина тиийэн интервью ылбытым, оннуттан нууччалыы тиийэн ыйыттаам диэн. Ну, сахалыы кэтэбин дуу, нууччалыы диэн киһини соһутан турарда. Иккиэннэринэн ыраас баайдык хаҥарар. Нууччалыы да хаҥарар, сахалыы да хаҥарар. Дьэ, доҕоттор, ахсааммыт 1-0-га Валентина Суханова Хаҥалас инники иһэр. Бу Наталья барыларын олох туруору күүһүнэн тоҕо тардан кыйааччы бу Валентина онтуотунан да баһыйтарбат буолан дьэ Наталья тардар күүһүн тулуйар. Дьэ түстүлэр. Опа, биир-бииргэ. Дьэ Сэрэбэй баһаарар буолла ду. Ол кэмҥэ дьэ кыргыттар сүүрэн кылбаннаттылар. Оп, онно күөх тике барда. Да, да. Иннэ так хаҥаластар холобур мөккүһүөхтэрин эбэтэ тэбилик мастан тайда Инник тугу да таарыйы хуохтаах. Ол гынан баран ата мөккүспэтилэр. Брааволаны баҕар чүйдүк чопчу билбэтэх. Манна картыга чумпуран истиэххэ 100 метр кэрэн атар сүүрдүлэр, ону ким бастаабытын. Испытание совекке хааллыбыт. Тэн хаус финиш буолбута буолуона жа. Рухлядева бастаабыта буолуо так. Усалда. 100 метрга Пелагея Жишковская бар ди. Кобякова Юлия эмиэ бар. Ленскай кыһа бар, онно Мирнэй кыһа бар. Кристина Халимулина. Мария Рухлядева Уус-Алдан чемпионка буолла. 100 метрға. Хана иккис место Валерия Олесова буолбута. Доҕоттор. Онна үһүс место Үөһээ Бүлүүттэн Пелагея Дьячковская. Валерия Олесова олох наһалаабыт де. Оттон эти 100 метрға дьахталлар туохтарын эттибит. Бу ким көстөр диэти. Үһүс местесигэр дьоллоно сылдьар доҕоттор. Онно хотуота маччар. Кини асын саха дэргит көрүҥнэригэр эмиэ киирсиэхтээх. Дьэ, ол кэмҥэ то биһиэхэ манна кытаанах киирси буолуохтар ахсааммыт биир-бииргэ олох. Маатаннан диллэ. Хадара оп. Сэрэтии. Ок, сэрэтии ылла. Тэнник буолуохтаах. Фальстарт. Чай диэн иннинэ олох хамсаны хуохтааххын диэн де. Наталья Черноградская олус элбэх сүгүрүйээччилээх. Олох, ол. Миэхэ оттон мин бу социальнай ситимнэргэ Кини туһунан туора таһааттахпына олох. Просто кутан кутан комментарий. Спортивный харизмалаах бади. Дьэ, оннук. Тутта хапта хаджара көрүҥэ даҕаны Преһин олох ыйааһыҥҥа абытай буолааччыбыта. Оттон биир кэмҥэ кини Сардана Осипованы кытта биир Ол ол онтон ыла кини дьон болҕомтону тарта баһылаах. Дьэ, ол кииситтэн ыла. Китече 17 сыллаах республика чемпионата чемпионата. 18. 18 аха. Дэр бардылар Наталья Такалыр тутта. Опа! Наталья Черноградская. Матч реванш тем буолар да. Матч реванш. Два. 2-1. Бүтэһик киисилэри буолбатах, өссө даҕаны элбэхтэ кииселлэри буолуо. Ол гынан баран дьэ Наталья Черноградскаяны аҕардадаан кэбиһиэххэ. Оттон манна кудук түмүктэммитэ биһиэхэ эмиэ үчүгэй. Холобур, финал кытаанахтык ааста. Холобур, 2-0 буолбакка, бастакы маһаны Суханова кыайан күүстээх, өссө күүстээх интрига олохтоон бистэ. Алексей Валерьевич Агапов холку. Кини иитиллээччитэ кыһыл көмүс медаль ылла. Эрий газ диэн албаһытыттан бу тарбаҕын араара. Тук. Таваннык Натальяҕа бой биэрэр тетя Вара үчүгэй баадьы көрөргө то на кини холку баайтык кыйталыыр этэ. Билигин да интрига баар. Эр дьонно бу сүүрэн эрэллэр да. Дэр ол кэмҥэ Анна Охлопкова Манчаары ньуларын икки төгүллээх кыайыылааҕа үһүс төгүлүн кыайаары финалга таххан олорор уонна кинини утары Хаҥаластан да ону утарсарга Александра Нарахаева. Бу Анна Хлопкованы эмиэ старт бэрилиннэ тоҕо тардан ылбатын эрэ олох кыайарга почти невозможно диэххэ сөп. Бу уже бу Анна Хлопкова ньута хаҕаланан эрэр. Хайтах табылыһынньаҕа кини тарбаҕа ыыппат. Аан дойду түһүлгэтигэр 2016 сыллаахха иккис миэстэ буолан турардаах Анна Хлопкова онно кинини 5 килоҕа биир грузинка кыайан соһуппута. Хана Александр Нарахаева. Хана будугуй. Олох сарбаҕа сөллөн эрэ. Хайа будугуй. Туора булаары гынна да. Аха. Хайа сборная үрдээх кыллаах. Бахай бу судья хайдах булла. Наложение хуга дитинде. Наложение диэн? Бу маннык субуйсууга тарбах тарбахха иилисе иилиһиннэҕинэ бериллиэхтээҕэ итиннэ бу прием оҥоро сыппыт киһини тохтотто холобур. Үрдүттэн туран баҕар көрбүтэ буолуо. Ата баҕар көрбүтэ буолуо. Аны холобур тустууга били партерга эргитэн истэхтэринэ эмиэ свистоктаан иһэллэр бытта. Ол курдук буолла его. Прием оҥоро сыппыт киһини тохтотон бистилэр. Бардылар. Дьэ да, Александр Нарахаева олоҕу үрдүк бэлэмнэнэн кэлбитэ эбит. Но эти сыһа тардан эрэр биир өттүтэр. О, субуйан эрэр эмиэ. Бу наложение манныкка буолуон сөп. Дьэ. Таманна. Саам биир нолга. Хайа бардылар. О, 100 метр сүүрүү барда да. Дьэ доҕоттор, манна Валентин Иванов бастаан испитэ. Дьэ доҕоттор, Валентин Метеор Иванов. Татта. Таттаттан хүрдэ, оттон бу чемпионатка Манчаары ойнууларыгар. Дьэ да. Сезону быһа хоттор сылдьан баран. Сезону быһа хоттор сылдьан, травмалана сылдьан баран. Манчаары кэлэн тоҕо түһэн бистэ да. Баран хадара тута киниттэн сүүрэн тиэн интервью ылыаппын баҕарталаан кычыгалан олоробун диэн. Дьэ да. Метеор. Тоҕо хамаандаларгын луратаа жаны диэн этэн турардаахпын. Это да ыйыттаам диэбит да. Уус Алдантан сүүрбүтэ, онтон бэйэтэ Ленскиттэн Бэйэтэ Ленскэй. Оннук, онтон 30 саас кэнниттэн спорт эниэхэ хаччаалыктаах диэтир. Бэйэтэ туох ханаалаах, бу группа тиэ ханаада. Онтон бэйэтин бараба, ону мин туох диэхпиний бытта. Онтон атын Иккис үһүс буолбут ким буоллаҕа буоллар. Дьэ. Дьэ да Валентин. А, манна тырыфтаах баадык сүүрэн ааста биһиэхэ көстөрүнэн. Онно ити ситтэрбэтэх буолла дьыалаата. 10 секундунан күрэхтэһэн бүтэн хааллылар да. Дьэ Рупа үһүс, Айаал Иванов иккис. Дьэ ол кэмҥэ кыттабыт. Иккис киисилere оп, дьэ бу иннэ олуйуу биэриэххэ сөп, холобур ити. О, О, хана, дьэ, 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 уста о, шөбады. хана! Муннук тике О, барар. бүттэ! Александра Да, да. Нарахаева, дьэрэ доҕор. Соһутта да. Да, бу хаҥаластар керен артарга онна бетереннерге олох Олох белемнер олох шөбет. Дьэрэ доҕор, Анна Хлопкова икки төгүллээх Манчаар чемпионката соһуччу хоттордо диэн. Дьэ бу сенсациянан ааҕыахха сөп маны. Холобур. Онтон быйыл Нарахаева республика бастаабыта бутта. Ох, Үһүс, иккис буол. үһүс. Үһүс, иккис түһүс буолбута. А, ну сөп. Бу Анна Хлопкова бастаабыта республика. А, да. Нарахаева. Дэрэ да бар. Таатталы өлбүт буолуохтаахтар итиннэ. Онто бу эре хаджар бутта өлөхмөттен. А, бу Юрий Нарахаев диэн да. Эмиэ мадьыны дьэ. Эрэ дуу быраата дуу. Эре эре. Мен күүстээх ааппый түһүлгэтигэр киирсибитим ити уолу кытта. Кытаанах баҕайыта эмиэ. Дара финалы хатлааны көрөбүт. Бэккэ хамсатта так бу. Бу инне охто хата тиһэҕэр тиэттэ дии бу. Олорон хаалбакка. Хаҥас таға те халан қалды де. Оңы таға халан қалды, хаҥас таға. Маладьыас диэбит. Дьэ. Дэрэ, өссө биир кытаанах финал Светлана Молокова онно Марина Федоренко. Вот он Россия Россия финала онно дьэ. Онно сэрэтиинэн бүппүтэ дьэ. Икки бииргэ Светлана Молукова сэрэтиинэн кыайан Светлана турардаах. Молокова Манчаары ньуоларын икки төгүллээх чемпионка да. Бытта. Аха, икки төгүллээх кыайыылааҕа. Онтон Марина Федоренко аан дойду икки төгүллээх кыайыылааҕа дии. Аан дойду икки төгүллээх. Икки төгүллээх кыайыылааҕа. Онтон мин билэрбинэн бу Федоренко житер отор кисээдер диэн кини манна уолбаттан тардылаах. Ээ дуо. Эһэтэ бэйэтэ уолбалар эбит. Ээ. Онон билбэт дьэ этим. сахалар эбит. Диэн онтон олох тобулу көрөн олорор. Бу кыргыттар истери тамары туох киси бар бутта. Киси бар ити. Россия финалыгар. Россия финалын кэнниттэн кырдык ытырсан иин ылбыттар этэ. Ой, блин, же принципиальный. Олох Хредери характера да сурулла хажар бутта. Ата күүс оох өттүнэн Федоренко холобур күүстээх күүстээх диэн этиэх канада. Ону бу Светлана Молуковары албастан кыайан сөп. 2014 сыллаахха аан маҥнайгы аан дойду түһүлгэтигэр быгыттар эмиэ финаллаан турардаахтар бу. О, кайда! Федоренко диэки баран баҕарар. Марина Федоренко Опа! Ахсаан биир нолга. Да, Марина Федоренко. Анна Марина Федоренко 14 сыллаахха икки бииргэ ахсаанынан кыайан да аан бастакы аан дойду түһүлгэтигэр чемпион үрдүк аатын ылбыта. Оччолорго Светлана Артахинова көҥүл тустуук кини Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт спартакиадаҕа көҥүл тустууга боруонзаны ылан турардаах. Саҕалаабыт көрүҥэ көҥүл тустуу буола Светлана Молукова киэнэ. Э, дии. Аха. Бэйэтэ тон өлүөхмэттэн төрүттээхпит да. Кэлин мастардыспыт. Онно дьэ чурапчылар күндү кийиттэр болар. Трехкратный чемпион седьмой летней спартакиады народов ЯССР. Дара билин Светлана хиттен ылыктах. Онотон эре Айсен Молуков айна муннугар олорор. Спортивный семья семьянан мажынылар элбээн эрэллэр эбит. Нарахаевтар, Молуковтар. Не курдук аатталаатахха. Федоровтар. Федоровтар. Кенти онда Елена. Баайшаптар олох дьиэ кэргэн удьуор мажынылар диэн этиэх ханаада. Эра Марина атакалыы. Опа, онно тулуппа да яха да. Эрэллээх кыайыы. Эрэллээх кыайыы реванш ылла. Баабын дейт. Аан дойду чемпионатар Марина Федоренко эмиэ барар. Э да. Аха, хас 75 кило диэн ду бар болар. Онно кини киирэн биэрэр эбит бэйэтин Николай Левич Константинов иһитиннэрбитэ. Онтон Молокова кини 65-кэ барар дии. Реванш диэн буолла да. Матч реванш бөтүн көрдүбүт. Матч реванш баҕата буолла. Хаҥаластарга өссө биир кыһыл көмүс. Да. Үһүс кыһыл көмүстэрэ буолла да. Төрдүс оҕолору атаха уолаттарга ылбыттар Рахниһаҥҥа ветераннарга Александр Брызгаев ылла. Онна кэрэн аттарга бу Федоренко уонна Ирина Северюк Арахаева. Таатта етлер да. Э, томпо томпо. А, томпо. Сайына Седалищева дьэ Ирина Северюгу эмиэ соһуччу кыайбыта дьэ республика Россия чемпионатыгар. Дьэ утарсааччыта. Таатта мадьыныта. Мария Васильева Мария уонна Васильева уонна Ирина Севрюк. Табы Ирина Севрюк күүс уох өттүнэн олох бэйэтин ыйааһыныгар лаппа күүскэ баһыйталыыр. Туора уруһуйдаммыт илиитигэр Дьэ, суох этэ. Оннуга. Бэлитэн көрбүппүт. Ирина Севрюк тоҕута таттан көрөр, уонна дьэ олох буккуйан бистэ да. Иэдэн. Онно хадары кыһырар быта. Бэйэтэ мэлдьи инник тухтаах. Кыыра да курдук. Дьэ. Ол гыммытын кыйдаҕына мичээрдиэҕэ. Мичээрдиэҕэ. Бастаан кэлэригэр, мас тардыыта бастаан кэлэригэр наһаа оннук олох доп-доруобай игин буолбатах ата. Оттон бу кэлин олох күүскэ эппит диэн этэ. Аһаҕастык этиэххэ наада. Билиин иһиттэн ылыаҕа уонна газ диэн албаһы сүрдүк туттар кини. Бу ким кинини тута сыһааччы дьэ Ирина Севрюга, Анна Саморцева. Онно хата кисэн-кисэн баран күлэ-күлэ ыытан биһээччи. Хаттара куттана дуу, хаттах дуу, кырты толло дуу. Онно оһон беске таххан финаллаабыт те. Төт сыл субуруччу республиканы кыайбыт Саина Филатованы кытта бу киирсии кэнниттэн таххан Анна Саморцева киирсиэҕэ. Дьэ, ол эмиэтэн Таатталар эмиэ кэрэҕандарга эмиэ финалист бөҕөт, финалистка бөҕөтө. Ата Саина Филатова 4 сыл республиканы кыайбыт кыыска олох күүскэ эрэнэр буолуохтаахтар таатталар. Уксүри ол гасты гасты. Наар инник тардар. Гасты гасты. Олох. Мотоцикл ускороско гонят. Басты 2 3. Үс сыппарны көрдөрөр, үс төгүллээх Манчаары чемпионката буолла. Да, оччоҥ көтөрөр. Ирина Северюк тәҕэтлэ эмиэ лох. Мөккөрө Безоговорочно, бесспорно. Мөккөрө тохта. Дера Саина Филатова. Онна Анна Саморцева. Анна Саморцева Нюрба күөх муттан тахсан эрэр бу эмиэттэн Аликей баайа бу эмиэ мастер дыһытын үддьаҕан таптыыр исиһиттэн бутта күрэхтиэлэри эмиэ көтүппэт ол бырааһынньыкка курдук кэлэр. Эмиэ хаҥа кэллэ ди икки ин хыллааҕыта. Дьэ, оннук. Эрдэ хууката. Эмиэ та хэрэйдэххэ ыраханы көтөҕүттэн кэлбит буолуон сөп. Тарбаҕа да тутар. Ол иһин. Фитнес инструктор да? Оннук гейм быһалааҕа. Хахалы өйдүүр эбит те. Ото Нюрба. Мен эмиэ соһуйбутум ээ. Ну оло тоҥ нуучча диэн аабытым. Модуҥҥа кимниин ким эрэ сахалыы кэпсэтэрин өйдүүр этэ. Өйдүүр эбит дуу диэн аабыт. Бу быйылгы күстээх дэһэкин финала. Финала. Хатыланар эмиэ. Ол гымматан бу онно кыйбыта Сайына дии. Ол кэнниттэн кыттар хадьыбыта бытта. Саморсоваҕа. Саморсова кыттар. Киисибиттерин өйдөөбөт эбит. Бу харах бар ханнара бар курдук. Та Сайына бу кыргыттарга осунан кини түргэн тарган олох түргэн хапсаныылаах болар онтуотунан кыйталыыр. Бу. Көрө. Өте. Тура барда. Онно итинник бу Саморсова стойкалаады. Кэллэ, кэллэ, кэллэ. Сайына Филатова. Төт төгүл субуруччу. Чөркө хада да? Мээнэ киһи кыайбат. Кылбар стойканы көрдөрдө. Уйбан Степанович Готовцев кини тус тренер тренера. Кэлэн олох түргэн хамсаныылаах бу. Интетинэн кыйталыыр холобур. Бу олох красиво турда е. Эр дьонтон туох торутута суох. Блок тяга. Олох бу таккан бара турда олох. Оппа. Делох. Билиин дедини катылыан наада диэбит да. Саморсова такой дур. Саморсова муннугар ким бар ээ. Ньурбалар Ньурбалар олороллор. Ньурбалар эмиэ оҕолорго хас да финаллаахтар дии. Осунан эмиэ командалар бары турунан кэлбиттэрэ харахха быраҕыллар. Федоренко Маринова олорор эбит онно. Бардылар. О, Саморсов атакалата. Дьэ манна 9 градус бар да. Кыһыл муннукка сэрэтии. Хатар стартан ылбата быһырыга Сайына же. Үтүлах. Тымныйда. Ити бастакы киисикэниттэн кыайан бараннар наһаа хаһытыллар эме хайыллар эбит, онно күүс сэниэ баранар, эмоция баранар. Мас чуутап тотон булуон наада. Бардылар.